Ассаламу алайкум, де дика дойла. Тахана вайна 17-гӀа июль 2024-гӀа шо ду, 16 сахьт Берлин хенций, 17 сахьт Джохар-гӀалара хенций даьлла вайна. Шуьца орций Аслан ву, канал YouTube тӀехь Реалити и канал TikTok Аслан Арцуев. Марш догӀу вайх. Шадеш. ТӀаккха сразу вай стрим йолуш ша дагадойту ас юха, Нохчийчохь веги, фашистский Россия веги, цара комментарий ма язъе, лайк ма оттае, яржа ма е ссылка. КхидӀа болчара, уьш дукха беш бу шуна, если что, кхидӀа болчара, цундела иттаза алсам яржа а е, комментареш язъе, жима активный хила. ХӀунда аьлча вайга вай далуш дерг дийр ду, а заложниках болла уьш ларийр бу вай. Нана, Делера салам, марша вой, Шамсат, марша вой. ТӀаккха вай дӀадуьйлуш, как обычно, Украинехь долу хьал довзийтар ду вай. ДӀаяханчу суткехь 1150 муьжги вийний, лазийний ву. ВорхӀ танк йогӀийна, 12 боевой бронированный машени, 58 артиллерийский системи, 50 БПЛА, 92 автомобильный техник цистерн йогӀийна, ворхӀ спецтехник йогӀийна. ТӀаккха шаьш-шаьш олу вай: «Слава Украине! Слава ЗСУ!» Марша догӀу. Дела реза хуьлда, Шамсат. Таханлера вай стрим цӀе «Атомная бомба на Ростовской АЭС. ФСБ играет с огнём» аьлла тиллина ас кхуьнан цӀе, амма вай нохчийн маттахь ю иза, а иза ас кхин маттахь яздина ас, массарна тидам хилийта, кхана и ас дуьйцур ду, тахана я еш вара со нохчийн маттахь, баьсткъийн маттахь, я селхана хила еш яра нохчийн маттахь, я селхана сан яр ца хила. Цундела вай, Римал, тахана дуьйна дахь, и хӀума дуьйцуш. Юьйцур ю-кх вай тахана и проблемаш, кхийолу проблемаш, тӀаккха коьртехь йолу главная проблема олу цунах. Иза кху Европехь провокацеш ю, и юлин сацеш яц. ХӀинца Австрехь я хьойса уьш, суна хьан хетарехь, и волна вайга сбить яелла очередной раз, хӀунда аьлча цигахь и нах вовшах тухар, гулбалар, цунах гӀуллакх ца хилла церан. Суна юха а цхьа цӀераш кхуллуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, юха а цхьа дуьйцуш бохуш, как обычно, что вийна нохчий кӀант волуш а ас Австрехь вовшах кхеташ болу нохчий вовшах ма кхета аьлла, типа, вийна нохчий саг волуш а. Цигахь и бакъ дац, хьалха бакъдерг дийцича, вийна цигахь нохчий, цигахь туьрма чохь вийна, Ӏедало етта а йиттина вийна бохуш дуьйцу. Цхьацца болчара кхеча а дуьйцу. Цхьаъ ца вийна, уже масийтта вийна, Австрехь туьрма чу велла бохуш иштта цхьа хӀума ду-кх, шиъ а, кхоъ а даже хеза суна случай. Но цигахь болу нах и кхин дуьйцуш айдеш дац, ас суна цигара подробнаш, и цхьа ша долу хӀумаш ца хуу дела, со и хӀума ца дуьйцуш Ӏийна, амма информаци ялахь, вай нохчий кӀант вийна, йоӀ, кӀант дийна хӀума далахь, вай Австри Ӏедал, Германи Ӏедал, дуьнен тӀехь мел долу Ӏедал цига далахь, вай и дуьйцур ду, кхайкха а дийр ду, а цу хӀуманна вай йистехь хьовсур ду. И хӀума бакъ долчун тӀехь хьовсур ду. Амма цигахь ца вийна, хӀинца вийна вац, цхьа нохчий кӀантана урс кхетта цигахь, и хӀума хуьлуш хенахь. Иза иштта цхьа лерга хьакхаделла, иштта цхьа чӀогӀа кхетта хӀума дац цигахь. Дала мукъалахь иштта хеза суна, чӀогӀа кхетта дац. В любом случае, Дала маршалла дойла, Дала эзар бала вала хуьлу и. Амма суна, со нохчий бойуш яхь, царна орца а ца волуш, наоборот, хӀума ма де, ва Ӏадбит, нохчий иза важа бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу суна. Ас и цкъа а аьлла дац, ас, наоборот, Ӏедалца шу атта тӀехкхуьур ду, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀехкхианчул тӀаьхьа, мила ву хианчул тӀаьхьа. Шен дан дезаш долу Ӏедало таӀзар дийр ду, хӀунда аьлча лазийна саг ву, Ӏедална тӀехкхиана. Цигахь юха нохчий зудчунах лата а летта цигахь цхьа, муьшка шина тоьхна нохчий зудчун. ХӀинца уже и нах розыскехь бу, зудчунах леттарш а бу, юха дӀа а бахана вайчара юха а тоьхна цигахь, тоьхна боху цигахь, уьш а розыскехь бу боху. Иштта хеза суна, достоверность я не ручаюсь, но вайна цхьа зе хилий, вай цхьа кӀел дисний, цигахь кхин хӀума дац, амма массо а агӀо вайна дуьхьал еш провокацеш ю. ХӀинца 505 бохуш, цхьа арабский цхьа бригада ю, цхьа племя ю иза. Цхьа тайпа далахь, иштта цхьа движение ю церан, сирийча бу уьш, я тайп-тайпана бу уьш. ТӀаккха цхьацца берш Асадца бу боху уьш, тӀаккха цу юкъе турецкий спецслужбаш ю шуна, ас дийгӀар до массо а нохчашка. Оцу турецкий спецслужб связанный болу нах буй, нохчий бу шуна цаьрца связанный, цу турецкий спецслужбаца. Царех а, цу гӀазкхашех санна а лар Кадыровар аьлча, цхьа Кадыровар бен бац моьтту вайна, ГРУ ю цигахь, кху Европехь болх беш ГРУ ю в основном. ФСБ-ш тӀехьош ю, а боьха болх беш, нах бойуш, зе деш ГРУ ю. Уьш а нохчий бу. Царна юкъахь нохчий бу, суьйлий бу, тайп-тайпана бу царна юкъахь. Цундела и хӀума вай довзийта, вай шаьш использовать ма дайта, цу турецкий спецслужб ма дайта, цу турецкий спецслужбаш ва нохчий ма буй цигахь, вай представление ма ца гой цигахь туркой цхьа а. ТӀаккха ва орца дала туркой бу аьлла, Австрехь дара кхиза. Йо, и Мойсо, цхьа нах, Мойс бохуш цхьа блогер ву кху, уза Германера, цкъа нохчийн мотт бийцина воцуш волу, суна хеза вац и нохчийн мотт буьйцуш. ХӀинца нохчийн маттахь хьадуьйла, дӀадуьйла шен зудчуьнца хилла бу, пустяк ю кху юьйцург дац, зуда маре яхана кхечуьнга, ну, и разводехь хилла, цхьа движение хилла, маре яхана, тӀаккха цунах и чӀогӀа боьха саг ю, гӀо саг ю аьлла, цунах и шен зудчунах хӀумаш дуьйцуш саг ву иза. Цига хьадуьйла нохчий аьлла, иштта цхьа гулам беш санна дара, и гулам бина, вукхаьрга, вероятно, скорее всего, суна бергал ца хаьа, цига хила дезарг. Но хьагарехьа, оцо цкъа а дийцина, нохчийн мотт бийцина воцуш волу саг ву, и дийцича, со шек велара. ТӀаккха и симптомаш йолуш яра вай. Иштта хьала гулбина нохчий, хьовсал, кхузахь нохчий бу, а хӀорш просто любопытный зивакаш бу, хьал, а ну-ка поженимся яра иза, я хӀун яра иза, давайте поговорим яра иза, цхьа гӀаьскхи цхьа передача хуьлура, цхьа, мила вара иза, Нагиев чохь а волуш, окна яра иза цхьа а яра. Цу чохь, иштта, и хӀумаш интересно ма ду, и зуда дӀаяхани, хьаеани, летти, йитни, харцахьа лелли, цхьа хӀумаш, и хӀумаш интересно ду, всегда хилла ду. И сплетнеш тӀаккха. Цига гулбеллачу хенахь хӀора мафия ю аьлла, вайх мафия гӀерташ ву. Кхузахь ю. У Европехь мафияш, мафияш ма яц, в полном понимании слова. Уьш разный бандаш ю, группировкаш, ахча даккха любительш, кегий нах вай нохчий, балха а вахана, деша а дешна, и даккха лууш вац. Россияхь дахьара и бакъ дара кхара, и криминал, и бандитизм шайга кхуза а баьккхина ца деш. ХӀунда аьлча кхузахь криминал, бандитизм чекх а ца юьйлуьйту. Цкъа далахь, шолгӀа далахь, хӀорш вай тӀелаьцна бу, хӀорш вай мостагӀий бац, кхузахь криминал ца йича дика дара. Ну, ечо шена е, просто гӀаскхаш связанный воцуш, йикх ша, я дац, караводахь, чуводахь, чувур ву иза, просто гӀаскхаш хилча, хьо гӀаскхаш использовать веш ву. И 505 бохуш йолу иза Ӏарбой, уьш бу хӀинца роликаш йохуш, ну, айдеш ду кхин иза, всё равно диш ца дуьжуьйту цара иза, дӀа ца доккху цара иза. И они, иштта и дуьйцуш ду-кх цара. Шаьш нохчашна къаьда дийр ду бохуш, роликаш йохуш, цхьа пацанаш ю, чохь Ӏарбой ю бохуш, маскаш йохна, йоцуша. ТӀаккха царна дуьхьал роликаш йохуш, цхьа кхинаш бу. Ну, иза ма Ӏедална гуш ду, открыто ду. Просто вайх бандиташий, криминаллий, и мафий бохуш долу, и хӀума вайх ца кхоьллича, кхидӀа дерг мегаш дара. ТӀаккха кхузахь а, Гамбургехь а, Германехь а хӀинца долеш ду цара иза. Гамбургехь со волу дела доладеш хила мега, я шайн кхузахь агентура йолу дела доладеш хила мега. Ца хаьа суна, но тоже цхьа Ӏарбош хӀинца нохчашна герз тоьхна кхузахь, тӀаккха герз кхеттарг, цхьа видеоролик шуна гина хир ю. Цхьа урамехь хьавогӀуш машен чохь тапча хьала а йоккхий, шен юьхь гойтуш яц цо, цхьа къеган даш ву тера йолуш, цхьа тапча хьала а йоккхий, Кадыровна дуьхьал волчунна аса герз деттар ду бохуш, шегара тапча а гойтуш, иштта къамел деш цхьа ву-кх цигахь. И ву и герз кхеттарг. Цунна тоже наркотикаш ю, юьйцуш ерш, наркотикаш. Наркотикаш бен кхузахь кхин лело криминал яц, и сутенёрство и наркотикаш ю, кхега кхузахь иштта свободно леладан йиш йолуш ду. В итоге чӀогӀа кхетта хӀума дац, цунна рикошетом кхетта боху, газета тӀе яздина ду иза. Короче, иштта хьал дукха дац. Цундела юха а тӀаккха а боху ас нохчашка, шаьш а лардахьара аша. Оцу наха использовать бо шуна. Просто использовать. Хаза къамел деш, шу бен къонахий дан а дац, хьо бен саг вац олий, хьуна даг чу а волий, хьуна син чу а волий. Хьо бен ва а вац, хьо бен са ву, ма майра ву хьо, ма доьналла ду хьо, ма хӀара ву хьо, ма важа ву хьо олий. Айя а вая, дӀа а вуьгий царна, дӀа а хӀоттавой, тӀаккха олий хьуна герз тухуьйта, я хьоьга тухуьйта, дӀа а вохуьйтий дац, а цул тӀаьхьа хьо уже расходе вохуьйта. Массарна а юха цунах зе хуьлу. Цундела и хӀумаш вайн хаа деза. И хӀумаш вай хаа хиъна, цунах вай кхеччахьана, Дала мукъалахь хӀума хир дац. Лардала деза нохчий. ДегӀар ду, ша вега ларло, шаьш использовать ма вайта-кх, дуй, шаьш использовать ма вайта. Кхузара Ӏедалан и ша долу хӀума хууш ду шуна, хӀара Ӏедал тӀаьхьадаьлла ду шуна, оцу массо а хӀуманна, хӀора и оцу гӀазкхашца связанный верг, уже шайн засвеченный ю шайла агентура. Массарна а хууш ду. Кхузара Ӏедало, кхузара Европера Ӏедало хӀун боху, вай нах дӀа хӀунда ца совцу бохуш, иза важа аьлла. Тхуна новкъа бац уьш. Кортан тӀе хӀоттина лаьтташ тапча ю, лаг озийна ду. Тхайна ма лиънехь лаг, курок взведённый ю. Тхайна ма лиънехь лаг озийчхьана тхо довлуш ду, боху. Цундела церан шайн уже цхьа а хӀума дан аьтту бац, церан буй хууш болу церан агенташна. Цундела цара кхиберш привлекать бо. Ахча дезаш верг, цхьа хьекъалан гена ву саг. Хьан волу, жима копейка йоккхуьйтург, муха ма саг ву хьо, ма къонах ву хьо бохуш. Цундела а цунах и хаа деза-кх шуна, ларло-кх аьлла гӀерта-кх со. ХӀинца аса цхьа жима шу комментареш юьйцу, чу мел веанарг марша войла, юха а тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум. Так. Так, боковой меш слегка хаэца еза вай, Аслан, боху Джонни бохучо. Джонни, парикмахер вац со. Делан дуьхьа, шуна даг ца догӀуш, аша ца яздеш хӀума дац. Ас гӀазкхий ца бийцчахьана, гӀазкхашна ас зе а ца дичахьана, дац уьш бийца а бийцина. ХӀуъа юьйцур йолуш ду-кх шу. Я АллахӀ Дела. Нохчийн мукъана дуй шу теша? Нохчийн хуьлийла дац шу, со-м ца тешаш дац. Где-то что-то там нечисто, де. Так. Ва алейкум салам, Шамиль. Все приветствую. Чеченский язык такой необычный на слух, боху, пустой внутри. А у тебя ник необычный, пустой внутри. Так. Завтра буду на русском говорить. Сегодня стрим на чеченском. Так. Ваша хӀинца, хьовсийша, цхьаннена а комментареш чохь хӀара яздеш, YouTube чу довле, TikTok чохь болчаьрга а бо, YouTube чохь болчаьрга а бо. Цхьаннена а иштта хӀара комментареш чоь волча, хьаллатешча, единомышленникашалла, цхьатерра вай взглядаш йолу соратникаша болу накъосташалла хьалха кху чу а бовлий, яздан охьа вовшахуьйш. Представить дай, ма чӀогӀа новкъа ду вай царна, дуй? Ма чӀогӀа новкъа ду вай царна. Ну, давам дац. Так. Им нийса бо аса. Да, марша вогӀий, Борд. Так. Ахмат слабость боху. Ахмат силас. Ахмат силас. Мухьаммад Силас. Салам-маршалла хьоьга а ду, Делера салам-маршалла хуьлда массаьрга а. Так, комментарий язъе, шайн далахь хаттар де, вай жоп лур ду. ТӀаккха хӀинца атомная электростанция, атомная, Ростовский атомная электростанция, нохчий, шуна йовза еза атомная электростанция. Иза 70 километр, ас цкъа 16 элира моьтту суна сайн стримехь, 70 километр ю иза. Вайн массарна йовзуш йолу Волгодонск городера. И цу хенахь иза оьккхуьйтур ю, эккхийта кхерам бу аьлла, кхерам бина вайна тӀелетара гӀаьскхи Волгодонскехь цӀийно эккхийтина, 1999-гӀа шарахь. Цара и эккхийтина, цӀийно эккхийтина, тӀаккха юххехь иза а ю, тӀаккха кху Западан, Европан объяснить дан кхетам, тхуна атомная электростанция яккхийта, оццул кхерам бу тхуна цу террористашах. Тхо, короче, тӀе ца летташ ца довла аьлла, иштта вайна ма хаьара, шайн цӀенош делийтар цара, диъ цӀийно эккхийтар, пхоьалгӀа цӀийно Рязанехь эккхийта гӀерташ лийцара ФСБшникаш, цу вайна гучуевлара боьхурш. Цундела и Ростовский атомная электростанция, хьалха Волгодонский атомная электростанция яри, цуьнан ши уже истори йолуш ю иза. ХӀинца а соьга хаьттича, суна хьан хетарехь, юха а цхьа мутка йолийна. Цара хӀинца масийтта миллион сега, сица статья ю, гӀаьскхи маттахь ю иза. Ям английский маттахь ю, гӀаьскхи маттахь яьккхина ю. Newsweek.com, американский газета тӀехь яздина ю хӀара. Кхара кху тӀехь хӀун боху? Неисправность ядерного реактора оставила миллионы россиян без электроэнергии. Миллионы россиян на юге страны остались во вторник без электричества после того, как из-за неисправности был остановлен энергоблок Ростовской атомной электростанции. Ростовская атомная электростанция снабжает электроэнергией весь Южный федеральный округ России. Аварийные отключения электроэнергии затронули жителей Краснодарского края, Ростовской области, Севастополя и Крыма, Черноморского полуострова, незаконно аннексированного президентом Владимиром Путиным, боху, Украины в 2014 году. Ну, суна иза бакъ ца хета суна, что Путину аннексировать йина. Иза Россино аннексировать йина. Ну, кхара иштта яздо кхара, иштта ю кхара таханлера журналистика дац, шайна луъучу агӀо кега деш дац. ГӀаьскхаша бакъдерг откровенно чам боцуш буьту, а кхара иштта шайна угодно долчу агӀо дуьйцу. Но вайна хаа деза. Цхьа Путин вац Украинан тӀекхеттарг. Россия ю, фашистский Россия ю, КГБ СССР, ФСБ ю, Украинера КГБ-но, Российнера КГБ-но болийна тӀом бу Украинан дуьхьал тахана беш верг. Newsweek связался с Министерством иностранных дел России по электронной почте для получения комментариев, боху кхара. Российская государственная энергетическая корпорация Росатом заявила, шун дагадагӀа, Кадыровна медаль елли, ма хаьа вайн, дага ма догӀу вайн, и атомный цхьа движение тӀехь дика болх бина аьлла, Росатом. Заявила, что один из четырёх энергоблоков атомной электростанции был остановлен из-за неисправности турбогенератора. Причины выясняются, радиационный фон в норме, сообщили агентству Reuters во вторник представители Росатома. В заявлении агентства говорится, что два энергоблока станции работают в штатном режиме, и ещё один с 22 июня проходит плановое техническое обслуживание. Доцент финансового университета при правительстве РФ Валерий Адрианов рассказал газете «Известия», что причиной сбоя в работе электростанции, вероятно, стала аномальная жара, охватившая Россию в последние дни. Потребление электроэнергии в стране за вторую неделю июля выросло на 9% по сравнению с предыдущей неделей. Электроэнергия в основном используется для систем кондиционирования и охлаждения воздуха. При этом основная нагрузка находится на европейскую часть России и Урал, сообщил он. Ранее в этом месяце в России также произошли массовые отключения электроэнергии после того, как украинские беспилотники нанесли удары по Курской, Белгородской и Брянской областям. В результате атак Киева с использованием беспилотников 90% территории Белгородской области, граничащей с Украиной, остались без электричества и воды, сообщил 1 июля телеграм-канал Мэш. который утверждает, что связан с российскими спецслужбами, который, как утверждается, который связан с российскими спецслужбами. Министерство энергетики Украины тогда заявило, что 90% территории Белгородской области, включая Белгород и Старый Оскол, остались без электричества. Атаки на критически важную инфраструктуру обычно были частью российской военной тактики в этой войне. В отчете Financial Times, опубликованном 5 июня, говорится, что Россия вывела из строя более половины мощностей по производству электроэнергии на Украине с момента вторжения в страну 24 февраля 2022 года. В настоящее время в Украине также наблюдается масштабное отключение электроэнергии в семи регионах после того, как на одном из энергообъектов произошло повреждение оборудования, говорится в заявлении оператора сети «Укрэнерго», опубликованном во вторник. Ну, иштта информаци ю кхара, иштта Украинана иза ехилла бохуш дуьйцу кхара, цигахь хила мегаш дерг, хакерш использовать еш, тӀаккха йогӀу чохь диверсант хилла, украинчу дина хила мегаш ду иза. Но и вайна йойуш ю иза, и Ростовский атомный электростанция, хӀунда аьлча 1999-гӀа шарахь гӀаскхаша цунах кхерам бина, и эккхийта вай дохку аьлла, шаьш шайн цӀийно эккхийтина вайна тӀелетта. Цундела вай украинчу дина эр дац иза, хӀунда аьлча, во-первых, вайна и ца хаьа, а во-вторых, и цара динехь вай дийца гӀуллакх дац. Но гӀаскхаша дийр дуй, ФСБ-но дийр дуй вайна хаьа, оцу хӀуманна царна выгодно дуй хаьа вайна. Цундела пока и версия гӀаскхашна тӀе Ӏадуьтур ю, ФСБ-на тӀе Ӏадуьтур ю вай. Иштта хӀума ду, цундела хӀинца шу комментареш юьйш ас цхьа жима. Дерриг салам, маршалла хуьлда, так, раз уже есть. Так. ЧӀогӀа чуьра ваьлла кхара дац. Ма чӀогӀа цац, шай иза йо, юха чу оьхуш дац. ЧӀогӀа пекъарш. Хала бохкуш. Так, хӀинца вай YouTube чохь юьйшур ю вай. ХӀинца кхузахь бакъдерг дийцича, карамийр яц кхузахь комментарий, кхаьра шайга мел язъеш ерг дац, кегай. Собар делаш, лакхара охьаволавала гӀертар со, шийша. Вот, кхузара хьавола. Так. Слава Джохару Дудаеву, боху Владимир Пименов. Героям слава! Спасибо, Владимир. Так. Человек через общение занимается подготовкой к вербовке людей. Это хороший психолог, но его темы идут на международную национальную рознь, мол. Ага, дика психолог ву эла суна. Ну, это комплимент, да. Так, ва алейкум салам, гражданин Ичкерии. Лучший журналист Чечни. Чеченской Республики Ичкерия, если быть точнее, конунг Беларусь. Жыве Беларусь! Делера салам маршалла хуьлда, гражданин Ичкери, хьо вогӀийла марша. Ва алейкум салам, Алаш, с Казахстана. А, хьо Казахстанера ву, Алга, Казахстан. Привет из Белгорода. Привет, Ткаченко. Как у вас там в Белгороде? Нормально? Всё идёт по плану? Спецоперация, специальная военная операция плавно переместилась. Украинцев уже демилитаризировали, и теперь уже Белгород демилитаризируют, да? Привет из Эстонии, Таллин. Приветствую, Владимир. У нас стрим на чеченском, друзья. Если что. Да, да, ясно. Сабар делаш. Уже Америка, ну, официально уже декларация саммита НАТО в Вашингтоне, НАТО ярх Вашингтоне. Церан вовшахкхетар хиларх цигахь. Цара цигахь йина йолу заявление. Китайская Народная Республика стала решающим пособником войны России против Украины. ДагадогӀий шуна, хеза хир ду-кх шуна иза, дагадогӀа ца хезчунна дагадогӀур дац и. Хьал цхьа ши къам ду, муха дара церан название. Мажогги, Яжогги дарий цхьа, дага ца йогӀу суна церан цӀераш, Маногги, Яжогги дарий. Уьш цхьана агӀо хир бу, а ша долу къаьмнаша, жуьгтий, иудейш, христианаш, бусалба нах, мусульманаш, уьш цхьана агӀо хир бу, цхьана даийтина, цхьа Дела цхьаъ беш болу нах цхьана агӀо хир бу, оцу къаьмнашца летар ду бохуш. Оцу хенахь вай кхочуш санна шех дац хӀинца и Северный Корея, уьш ма буй, мацалла бохуш цигахь Ӏаш. ТӀам тӀе бахийта как раз кхин цаьрга дов ма дац. Гогги, Магогги, Дела реза хуьлда, Марк. И тӀом цу тӀе даьӀа мегаш ду хӀара, вежарий. Интересный зама ю шуна тӀекхаччалц. Массара язъеш, ва алейкум салам, Карфаген, шайвега маршо. Оцу замане, оцу хене кхочуш ду шуна со вай, вайн кхин яккхий испытанеш хир йолуш ю шуна, цундела вай чӀогӀа-чӀогӀа сема хила дезаш ду, цхьанна юкъе вай юкъа озадайта дезаш дац. ХӀинца кхузахь кхаьра Европехь еш ерг, вай кху Европехьа, хӀинца и Россия маллуш ма юй иза, и мала мел ло а вай чӀагӀлуш ду, потому что вайн тӀера давление дӀайоккху цара, цаьргара ахча дӀадолу. ХӀинца и шен йолу агентура бесплатно лелар йолуш яц. ХӀинца и мел лелаш болу кхеран агент ша берша ахча доккхуш бу. Они чисто их бог деньги. И ахча хьаделча, Россия спецслужбашна ши маӀа йолу шайтӀана служить дийр долуш нах бу уьш, шайна ахча хилчахьана цунах. Цундела вай кхузахь чӀагӀлуш ду, вай кегий наха хӀора дийнахьа образование хьаоьцуш бу. Вай просто вай Ӏад дитчахьана долар. Просто вайн кхерам боцуш, вайн дуьхьал провокацияш ца еш, вай радикалаш ду а ца бохуш, террористаш ду а ца бохуш, там, антихристаш ду а ца бохуш. И ша йолу и бред вайн юкъера дӀа а яьлла, просто давление вайн дӀаяьлча, вай къомо садоккхур дара. Шо, ши шо хан яьлча, вайна-м цхьа кхерам ма бац аьлла, нохчий майра бойр бара, дийца баьхьар бара. Самый вайна хӀинца хала дерг, вай вистхила йиш йолуш воцуш тӀеваьккхина цара. Потому что угроза ю. Угроза ю. Почти шуна хьан мел гуш верг, ша верг олийла-м дац. Шуна хьан мел гуш верг, блогерш, многерш, кху чохь болуш ша берш, уьш ша гӀаьскхашна тӀе болх беш бу. ГӀаьскхашна тӀе болх беш уьш бацахь, хӀинца цхьацца бу-кх, Турцехь Ӏаш ву-кх цхьа новый цхьа ваьлла, цхьа тоже цхьа деятель. Юьхь гойтуш бац и нах. Цара юьхь хӀунда ца гойту? ГӀаьскхийн спецслужбашна хууш ма ду, вай азан царний сразу, голос царний, хьан юьхь, хьо мила ву сразу хаьа. Как отпечаток пальца, пӀелг тӀера отпечаток санна ю, аз определить далуш ду хӀинца компьютере. ТӀаккха шайн юьхьмаш хӀунда ца гойту цара? Дера ца гойту, селхана сомара цхьаннен тешнабехк бина дела, шаьш цхьаммо цхьаъ сдать вина дела. Кхана-м хьовсийша, хӀара-м вац аша вуьйцуш верг аьлла цхьаъ вер волу дела. Но уже дуккха а цунна тӀаьхьа нах хӀиттина. Массарна а уже гӀара а ваьлла, бага а вахана, уже вевзанчул тӀаьхьа тӀаккха гойтур ду цо. ТӀаккха и цхьаъ шиъ вер ву, суна мотт тоьхна, со дӀавахьийтара цо, дӀа а лаьцна, задержать вина, пытать вичу хенахь, цо мотт тоьхара суна, хӀара хилар, важа хилар аьлча, цо и хӀума аьлча, тӀаккха иза-м цхьа дуьйцуш цхьа сумасшедший хир вара, я кхин хир вара аьлла, иштта дойур ду цара. Гой шуна хӀинца, Закаева лелаш дерг. Массарна а хууш ду Закаев лелаш дерг. Закаевс дӀавуш болу некъ хӀун некъ бу хаьа. Уже лартӀехь болу нах тӀаьхьа хӀуьттуш бац цунна. ТӀаьхьа хӀиттинарш а шаьш уже лелаш дерг кхета а кхетта, меллаша жима сторонку бойла. Шизофрения яц Закаевс лелаш дерг, цуьнан, я, кхин объяснение а яц. Абсолютно, стопроцентно шизофреник ву леладо. Цхьа абсолютно эхь ца хеташ дац. ООНе воьдий, ша хӀун а динарг, доша, мина а динарг, цхьа а бух боцуш, цхьа а хин доцуш долу къамелаш деш. ТохӀара Гааге чу кечаш чу делла аьлла. Цхьа маневр йира, со оха цига цара бакъалла лелаш дерг, цхьа ду моьттуш. Со лелаш. Тоже абсолютно бух болуш хӀума ца хиллийра иза. Абсолютно. Кхетий шу, иштта и хӀумаш, цара лелаш долу хӀумаш вайна, хьо лидера ма, хьо уже цкъа заблокированный вара, юха хьавеа, мегар ду цкъа кхоно. Давай, тӀе таийла кху чуьра. Закаев шизофреник ца хилча, хила йиш йолуш саг вац. Я не знаю, шен роль вжиться дина, шен дӀавуш хила цо иза. Цундела оха нахаха чӀогӀа лардала деза вай нохчий, хӀара цхьа мур бу хӀара, хӀара цхьа хан ю хӀара, чӀогӀа-чӀогӀа хала хан ю хӀара. Вай кхузахь чӀагӀдалан кхоьруш, кху Европехь, вообще нохчий чӀагӀбалан кхоьруш, зе ду цара лелаш дерг вай. Вай я кхузара арадаха гӀерташ бу. Вайна кхузахь бандиташ буй, теракташ еш буй, банданаш юй аьлла цӀе кхоллийта гӀерташ бу. Цундела вай хӀара дуьйцург, цунна дуьхьало ю вай ешерг. Кхетий шу, цунна дуьхьало ю. При всём при этом бакъалла дов хила йиш ю вай, бакъалла цхьана бизнес юкъахь къовса а белла, лата а йиш ю вай кхечу къомашца царна. ТӀаккха оцуннагӀа вай, на самом деле вайна тӀехь лаьтташ гӀаьскхи спецслужбаш яцахьара, оха Европехь къамел дойтур дацара вай. Вайга бегаш хьайойтур яцара. ХӀинца ца йойту бегаш-м. Но при всём при этом вай кхузахь цхьа подставить, цхьа кӀелкхийса гӀерташ, цхьана бух дохка гӀерташ, да, цхьана беха гӀерташ лелаш бу. Шайна йоккха ши сом бен йоцуш, иштта нах бу лелаш. Дукха а берш шаьш хӀун леладо хууш а бу царна юкъахь. Но ца хууш а бу. Шайна ахча хьаделлачарна плевать, цигахь сийна цӀе яла, ахча а делла, давай ас, эццахь тухур ю, эццахь хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш. В основном шайга наркотикаш лелош ву. Наркотикаш и криминальный банданаш ю бохуш кхоьллинарш. Цундела уьш царна со хазахьнаг санна, я ца хазахь, шайна хазахь, и шайна уьш нах бойуш болахь, цаьрга дӀатоха. Аза шу иштта дуьсур долуш дац шуна, шу просто бандиташ дац шуна, как криминальный лелаш дац. Шу гӀаьскхи спецслужбаш управлять деш ду, шуна ца хаьа иза. Шуна тӀехь, шуна юкъахь цхьаъ бен ца хила йиш ю иза. Цхьа саг вуй шуна тӀехь лаьтташ верг. И шуна юкъахь ца хила йиш ю. Шуна эцу сбоку лерга тӀе а вохуш, хӀара ду хьуна, хьажал эццахь наркотикаш ю хьуна, эццахь ахча ду хьуна, эццахь хӀара дӀаяхьа еза хьуна, хӀара эццахь хьаяха еза хьуна, бохуш, и хӀумаш а дуьйцуш, шуна моьттуш хьажа, дела информаци ло-кх, ма дика пайдехь, ахча а даккхийта, кхо хӀара де, аша а цунна юха хӀума ма лой, просто бесплатно лелаш, иза ма вац. Идейных нет там, дац? Там идейных нет. Идейнаш гӀаьскхий бара, уьш шайца Украине дуьххьара чу а кхаьчна, уьш уже дӀабойла. Цундела иштта хьал ду, и то и идейнаш ахча ца делча, цхьана а боьлхуш бац гӀаьскхий идейнаш. Цундела и хӀумаш вайна хаийти, довзийти дуьйцуш ду шуна вай яра. Кхетий шу? Цундела вай думать дан деза шуна. Вай чӀогӀа ойла ян езаш ду шуна хӀуманна. ЧӀогӀа лардала дезаш ду. Так, со вада комментареш строчить еш ду шу. Гог и Магог яра кхин, да, кхузара вовлух со. Так, всем шалом, Рома, шалом. Совершенно адекватная мысль, я тоже такого мнения. Дика ду-кх, Карфаген, хьо иштта мнение йолуш волуш, вай кхеташ долу, вай дуккха кхета дуьйладелла нах. Ша вега шен мнение хьааьлла, кху чохь йиш яцахь, ша дега, суна бакъдерг дийцича, оьшура вай ша вега, хӀунда аьлча цхьа аз, цхьа аз бен дац. 1000 аз вай далахьара, 1000 аз. Цхьаннена проблема яц шух. Шайна цхьа телефон эцна, простой телефон эцна, и ролик шайна я ца хаахь даже, шайна я ца хаахь, кхечо йиннарг хьаоьцуш чу йилла. Я сан, например, стрим хуьлийла, я Аяц къамел деш хуьлийла, шайна интересно, я нохчийн маттахь хуьлийла, я гӀазкхийн маттахь. Иза аша и даьржа абсолютно 10 шо, 15 шо кхаьчна долу берийн далуш хӀума ду иза. Кхетий шу, анонимно, абсолютно, стопроцентно анонимно ду, эцна хьайна дӀавахана. Цхьа телефон эцна, любой телефон, желательно iPhone, Samsung ша, атта скрывать йо шуна. Ну, аша шу чу схьа шайн кхечу e-mail-ица, хӀинца новый а телефон хьайоьллучу хенахь, e-mail яла еза-кх. Хьайн e-mail-и, цу чу цхьа сурт ма дила, хьайн цхьа данные ма йила, цхьа хӀума ма йила. Просто хьайн Gmail хьаелли, хьайн YouTube канал а лити, яржа, я просто даже вай хуьлуш йолу роликаш WhatsApp чохь дӀасакхоссар. Ну, WhatsApp чохь дӀасакхуссуш хилча хенахь, хьо и дӀасакхийса волавелча, группа чу кхийса волавелча, и сразу, хӀара цуьнан сторонник ву хӀара, цуьнан санна ойла йолуш ву олий, сразу проблемаш хуьлу. Цундела и проблема яц, шуна абсолютно хала хӀума дац иза. Кегийчарна вообще атта ду иза. Кегийнаш. Кегийнаш соьга хьовсуш, хӀинца по статистике, йоккха процент ю соьга кегийнаш хьовсуш. 45 шо кхаччалц, 45 шо кхаччалц. И ниже дуй, иза подавляющее большинство бу вай хьовсуш берш. ТӀаккха ролик еш, и тахана информационный бу, боккха ницкъ бу шуна иза. 70% тӀамехь толам, иза информационный успех ю шуна. Хьалха цхьа американский цхьа генерал вара, Эйзенхауэр вара моьтту суна иза. Берлин хьаяьккхина хан ю иза, билгалъяьлла суна дага ца догӀу иза. Я, может быть, это в Вьетнаме было, суна ца кхийчина, и, может, не Эйзенхауэр это был, кхинаг хила мега суна. Билгал дага ца догӀу, американский генерал вара дага догӀу суна. Цо ша цхьа тӀом баьккхина, цхьа толам баьккхина, цхьа меттигаш шаьш хьаяьккхинчу хенахь. Цуьнга аьлла, иштта, о, толам ма баьккхина аша туда-сюда аьлча. ХӀан-хӀа, толам вай маца боккхур буй, Вашингтон Посто газета тӀехь яздечу хенахь боккхур бу вай толам, аьлла цо. Потому что иштта важно ю хӀара информационный ресурс. Иштта важно йолу дела миллиарды ахчанаш дой гӀаскхаш. ХӀинца Ичкери юьйцуш йоцуш йолу, ша верг Ичкери йийца волавелла. Тидам биний аша? Ичкерин бакъдерг дийцича, ца Ӏехайо цара, и дош чӀогӀа новкъа ду царна, да, чӀогӀа Ӏиттало-кх царна и дош. Ну, наггахь ца бойлча, хьахайо-кх цара, оккупаци олу цара, кхин олу цара, там, туда-сюда. Ну, короче, хӀилланаш ду-кх леладеш. Вай Ичкери, вай боккъал бух болуш йолу пачхьалкх, вай къоман выбор, и дӀаяккха, и ца хилийта беш, иштта болх бу цара. Цундела аша и болх жим-жим бича TikTok чохь, YouTube чохь сразу хьаелла ши аккаунт, цхьа проблема яц. Хьаоьцу хьайна хазъелла йолу видео, Джохарех лаьцна, Басаевех лаьцна, вай дуьйцург, цхьа келларг, интереснарг, раз чу уьш потихоньку шу Ӏийча, вай тийла ахчанаш дац церан санна, амма иза чӀогӀа пайдехь хир дара, аша и деш хилча. Заранее благодарю олу цунах. Thank you in advance, английский маттахь олу шуьга, да? Заранее баркалла ду-кх шуьга. Аша цхьаммо аша ладоьгӀча даже. Уже пхи шо уже кхочу, представь, даже пхи шо кхаьчча цхьа, вай кхузахь хӀара болх леладо. И как мы видим, нету у нас тысячи роликаш еш кхин верг, ша верг а цхьа пайда хилийла, я цхьа Ӏедал дийшча, иштта цхьа дукхара. Иза дитийша, иза и хила вай, короче, результат хир яц шун. ТӀаьхьа хийца а де, керча а керча, цӀа ма даханехь, да, иза рицкъ хила. Цхьа хила тӀаккха, цхьа хир ду. А так шун абсолютно безопасно хӀума ду иза. Абсолютно. Телефон взял какой-нибудь старенький iPhone или старая модель iPhone, да? И всё. Иштта хӀума ду шуна, вежарий, йижарий. Особенно мехкаршка, зударшка, йижаршка боху шуна ас. Шу ду ответственный, ду шу цхьа трудонастойчивый, ду шу, да? Шуьга далур долуш хӀума дара иза. Цхьа кӀенташка бохуш дац шуна иза. Слава Ичкерии, слава величайшему сыну независимого народа Джохару Дудаеву. Амин, амин. Героям слава. Владимир, спасибо ещё раз. Вала, болом бу аша. Комментареш тӀехь. Комментареш еш вар ду. ХӀинца а даьш цхьацца вега волу боху со, гӀаьскхаш ваийтина вуй, проект вуй бохуш, дац цхьа хӀума дуьйцуш. Иза хӀун ду? Ас дуьйцург бакъ ду аьлла, со поддержать ван даго ца буьту. Я кийрахь йолу буьйгӀалло ца вита, я шен дуьйналло ца вита, и тӀаьхьахӀоьттича, делахь кхо дуьйцург лартӀехь ма ду аьлла, хӀума аьлла волавелча, тӀаккха иштта хуьлура иза. Специально дуьйцура иза, дац. ТӀаккха хӀорш а гӀаьскхи, это мостагӀий бу, тӀаккха хӀорш а кхара палки гу, цхьаъ бара хӀорш а, аьлла, шен йистехь вала чӀогӀа удобный позиция иза. Просто сан комментарийшка хьовсийша, и всё, кхин шуна хӀума ца уьйш, со Ӏаьнца вуй, ваций, га дац. Нехан комментарийш чохь хуьлу ца хуьлу хьовса, дац. И всё, кхин цхьа хӀума дац. Эхь ца хетар дац, и дийцар дац, юха а и дуьйцуш берш бац, юха а цаьрга ала лаьара суна. Окху масийтта шарахь, 10 шо ду со кхуза хьавеана дац. Шу дац гуш цхьа тӀом бина, цхьа заслугаш йолуш а нах хила мега шуна юкъахь. Амма и дӀа ма ца баьллера тӀом, дац, аьрра а ваьлла, топ кхоссам, гӀаьскхи а вуй тӀам тӀе, тӀемаш беш бохкуш бу гӀаьскхи. ДӀа ма ца долера, дӀадаьлла ма дацара, хӀинца а полный юьйцуш ма ю вайн тӀехь огонь дац, массо а агӀо тӀаме дӀабохуьйтуш бу. Цхьаъ ву оцу чохь. Ну, короче говоря, ма дийцара шайна ца хуург дац, шайна хаахь. Бо бала бан уьш, окхара Германера спецслужбашна чӀогӀа интересна яра информация. Делан даш, Деле пайхамар даш. Со гӀаьскхашна тӀебогӀу беш ву шайга информацияра, шайн Деле пайхамар даш ло и немецкий Ӏедале дӀа. ЧӀогӀа-чӀогӀа сатуьйсуш бара уьш, дац, цу информаци. Уьш а, кхиберш а, кхузахь мел верг а, дац, чӀогӀа хазахетар дара шуна. Ас айса, валлахӀи, биллахӀи, айса тӀе ахча а лур ма дара шуна. Единственное, хир яц и информаци. Дела, Казбек, окхо бо, ахь поддерживать вур бо, ахь шалом ба дуладаллалц. Шалом хьо привет бохуш лела ма вогӀу. ГӀаьскхашка привет бохуш, здравствуйте бохуш, добрый вечер, немцаш guten Tag бохуш. Ну, шалом боху, салам ма ду иза, мир тебе боху ма ду иза. Церан маттахь, жуьгтийн маттахь. ТӀаккха хьо ахь поддерживать вина, ахь суна дина хӀун ду ала, поддерживать вур. Ахь кху чу а вогӀу, да, иштта корта ласбура, я бӀаьрг таӀбура, да, цо поддержу его бохуш, да. Хьо санна верг вуй поддерживать веш. Цо ца вича а со Ӏалуш ма ву, хӀунда аьлча ты погоду просто никак не делаешь, не влияешь вообще ни на что, да. Я ца и чу вен, и дийца. Ма лелай ма ядочу на душу. Поддерживать тур. Чо, муьйш суна поддержку. Ассаламу алейкум. Кого представляем главе Чеченской Республики Ичкерия? Ва алейкум салам. И хӀун боху ду? Кого представляем главе Чеченской Республики? И хӀун боху? Со ма ца кхийта комментарий. Асан, как люди, которые 10 лет ходят с флагом Ичкерии в Европе, свободно ездят домой? Низам. Иза дика хаттар ду, дац. Но суна цхьа хӀума хаьа, боккъала цу гӀаьскхашна хьо дуьхьал валахь. Цу гӀаьскхашна хаьа, шайна дуьхьал мила ву, церан спецслужбашна, церан Ӏедална. И ца вуй дема хаьа суна цкъа. ЦӀа боьлхуш берш кхузахь, царех лжепатриоты олу. Иза чӀогӀа распространённый, гӀазкхий йоцучеран спецслужб распространённый тактика ю иза. Например, вай, например, Америка хьалоцурх вай. Иза, например, афганчаца тӀом беш яра кхийца дуккха йоцуш дац. ТӀаккха полностью за Америку волуш, тӀе американский байракх тоьхна, со за Америку ву бохуш волу афганец ву царна интересный. Я еха маж охьахецна, иншааллахӀ, машаллахӀ бохуша, цу Талибан юкъахь волуш верг ву царна интересный. А? Дера ву цу Талибан юкъахь волларг интересный. Потому что хӀара открыто Ӏаш ву, он никакой для них пользы не представляет. Да, сторонник ву иза, это хорошо, ничего плохого нет. Но как разведка он не годен, потому что иза уже ши позиции публично обозначить йина Ӏаш саг ву. А царна юкъахь волларг ву, царех лжепатриоты олу, я лжеисламисты, я лже там боевики, масанна гӀуллакх уьш, да. Уьш иза чӀогӀа распространённый, гӀаьскхи ю, чӀогӀа распространённый тактика. ХӀинца вай, например, деоккупация юьйцу, вай Ичкери юьйцу, вай временно оккупированная Чеченская Республика Ичкерия олу. И шадолу хӀумаш бух болуш хӀумаш ду. Вай просто так дуьйцуш дац. Временно оккупированный ю иза. Иштта правильно терминаш чӀогӀа важно ду. Идёт информационная война. Иза чӀогӀа важно ду. ТӀаккха хӀун дан деза? ХӀинца суна, например, мотт тийсало сан, я суна хаза дийца ца хаьа иза, я суна цхьацца йолу факташ ца хаьа, дуккха а факташ ца хаьа, например. Иштта цхьа хӀума хуьлу. Оцу ситуаци юкъехь волуш волу сага, цунна дуьхьал ваьлла. Хьажа иза дуьйцург, иза хӀун ю хӀара, ичкериец ву иза, иза демократ ву, иза важа аьлча, это, ну, ни на кого не произведёт впечатление. А ас дуьйцуш долу сан дешнашца, сан нарративашца, ас мел олуш йолу выраженешца кхинарг охьа а вина, шорта информаци елла цуьнга, я йолуш волу информаци. Шорта цунна подготовить вина, и хиъча, ас дуьйцург дуьйцуш хилча, он будет лучше это делать. Если ты не можешь победить, возглавь олуш цхьа хӀума ду. Если хьоьга победить ца ялой, юкъа а валий, возглавить е. И ду Закаевс лелош дерг, гӀаьскхаша леладойтуш дерг, и ду акхар хӀинца распространённо юкъадетташ дерг. Цундела вай лжепатриоташ вай разбирать дан деза. Лжепатриот разбирать ши, хӀора сега ши-ши истори ю, репутаци ю, ши-ши цӀе ю. Вай хӀунда олу хьо тайпана мила ву, хьо цӀера мичара ву? Хьо тӀаьхьа хьожа цунна и мила ву. И мила ву хиъча, цуьнан да мила ву хиъча, цуьнан нана мила ву хиъча, цуьнан лулахь Ӏаш верг мила ву хиъча, цуьнан гергара нах муьлш бу хиъначул тӀаьхьа, хьуна цо мичахь деш хуур ду, цо мичахь болх бина хуур ду, и хьаьнца дружить деш ву, и хьаьнца хӀун лелош ву хуур ду. Потихоньку, потихоньку хьуна цу сагах картина хир ду. ТӀаккха шина тайпана бу уьш. Открыто охьахевшина хӀинца, мила вара, Янгулбаев вара бу, шайн да ФСБ-но дӀахӀоттийна, ФСБ-но ца хӀоттийча, хӀотто йиш йоцу судья болх бина. Верховный судья Чеченской Республики, вай къам хӀаллакдеш, цу юкъе хилла саг ву, цуьнан да, цу юкъе доккха дакъа лаьцна саг ву. Тумсо Абдурахман ву, вара, ФГУП Электросвязехь, прослушкехь болх беш. Уггар тӀом болуш хенахь, уггар вай тӀемалой телефонаш бахьанехь бойуш хенахь, цу юкъехь волуш прослушивать беш и переводчик еш. Шерра нохчийн мотт хууш, къорги дешнаш дойуш. ХӀунда аьлча и къорги дӀадийца деза иза, не просто смысл. Ты должен уголовное дело как эксперт охьадилла дезаш ду. ХӀора дош имеет значение. ТӀаккха нохчийн мотт хаар суна терминаш, выраженеш. ХӀинца вай цхьа олуш хӀума дара, жӀаьла дӀадихкиний, там, зуда ялиний, зуда ялина боху, дӀакхелхина боху ду, жӀаьла дӀадихкина боху, там, гӀаьскхи вийна боху ду, иштта хеза-кх суна цара дуьйцуш. И хӀума дӀаала ма деза, жӀаьла дӀадихкина, къамел деш, телефон чу вала, жӀаьла дӀадихкина аьлча, кто поймёт? А иза дӀадийца деза. Цу юкъе болх бина ву иза. ТӀаккха йо, хӀинца Халитов ву. И шаберш цхьаьна бу шуна магар. И цуьнан ваша, и шаберш цу юкъе бохкуш бу. Шадерг открыто ду. Ну, кхин бац нах. Кхин шу, кхин нах бац. Потому что, ну, нету таких, чтобы истории йоцуш. И поэтому тӀаккха проверенный, надёжный веза Европе, Западе хьавогӀуш верг. ТӀаккха, хӀунда аьлча вада перевербоваться дан, кхидерг дан йиш ма юй. ТӀаккха под видом борьбы с терроризмом хьабохкуьйтуш бу. Цара ша волу там хьалагулбо, со шаркъане, бусалба дине дуьхьал ву, со антитеррор ву, юха сан ваша ву антитеррор ву бохуш суна. И эшпаш буьйцуш. Дийнахь, буьйсанна, хӀинца а тӀехь, баржа а беш, Ӏаш бу хӀара нах. А на самом деле, уьш хьал согарана мози муха гулла тӀе гондахь. Иштта хьалагулбеш, простой, шаьш искренне, шаьш дуьйцучунах тийша а тийша дийраш болу нах. Да, они ошибаются, они заблуждение они. Но при всём при этом уьш хьалагулбо, царех шайн информаци гулъеш, уьш использовать беш бу. Суна цу нахана объяснить муха дийр ду? Со бусалба нахана дуьхьал вац, со бусалба ву, со бусалба вац аша бохуш верг вуй, шу дац бусалба. Бусалба ву сагана волушехь вац алар, бусалба динера аравалар ларалуш ду. Цундела шу дац бусалба, со бусалба вац бохуш дерш. Цундела со юха-юха сайн дин доказывать дан дезаш вац, цхьаннена объяснять дан, иштта дуй, вуьшта дуй бохуш. Тахана хьа а богӀий, кхуза Европе Ӏаш, паспорташ хьаоьцу аша. Норвегин паспорт хьаоьцу аша, керста пачхьалкхийн паспорт хьаоьцу аша, Германи хьа а догӀий, временный ла, постоянный ла шайн паспорт хьаоьцу аша, керста пачхьалкх ю хӀара, керста аьлча демократический ю, керста нах бу кхуза Ӏаш берш. ТӀаккха вай Ичкери дӀахӀоттаев, иза вай паспорт ду, вай конституци и вай документ ду иза. ТӀаккха оцу вай Ичкериг хьа ма эца боху аша и паспорт. Шу логика мичахь ю? А? Шу ма боьха мостагӀий ду нохчийн къоман. Шайна и паспорташ хьаийдеш, шайна кхузахь адвокаташ лоцуш керста. Оцу нохчийн къоме и ца луш йолу и возможность. Цхьа жимма аша ойла яхьаре, цхьа жимма шун ойла шу дог дагӀаре. ДӀадуьйцуш дерг ладогӀа хотя бы шу, цхьа жимма хан тоӀаре. Шу кхетар дара, что вай и государство вай дӀахӀоттича, цу чохь шена луъучу агӀо дин леладан йиш хир ю. Ахьа наха новкъарло ца йичахьана, ахьа нах ца байичахьана, наха ахьа ницкъах, в исламе нет принуждения, аьлла ду-кх, динехь принуждение яц. Оцу нахе и ахьа ца дийчахьана, хьайна ма тов, государство полностью исключено из участия в жизни религии. Шайна луучу агӀо ламазаш де, шайна луучу агӀо Ӏамал е Далла, шайна луург де, кхайкхамаш бе, дарж де, ша дерриг а леладе. Просто и паспорт хьаэцийта цу государствега. Кхин бохуш хӀума ма дац, тхо шу санна нохчий ду, тхо зикар деш дала а ду тхо, тхо зикар деш дацахь а ду тхо. Тайп-тайпана вай нохчий боцурш бехар бу, жуьгтий бехар бу, армянаш бехар бу, нохчий бехар, гӀаскхий бехар. Даже гӀаскхий бехар бу. Кхетий шу? Даже гӀаскхий бехар бу, вай санна бакъо йолуш вай махкахь. Даже гӀаскхий буй, аша-м жуьгтий олий, жуьгтий цхьа воккху чохь Палестина, хӀун а динарг бохуш цхьа чӀогӀа сагатдеш. Чу ваьлла со цуьнан канал тӀе. Палестин Ӏарабби, Палестин Ӏарабби. Ва велла вала хьуна, вала. Ва хьайн нах ма бу хӀинца тӀаме дӀаоьхуьйтуш Нохчийчохь. Под разными предлогами уголовный делаш деш. ТӀаме дӀачукхуьйсуш, бойуьйтуш ма бу нохчий цигахь. Вай хӀаллакдина 300 тысяч адам дийна. Это внутреннее дело России бохуш бу. Ша дерриг а Палестина юьйцуш. Я клинический идиот хила веза и саг. Я кийрахь дог, нохчийн дог цуьнан дац, хӀунда аьлча оццул хьайна тӀехь ницкъ бича, внутреннее дело России аьлла охьахиъна хилча, цул тӀаьхьа дӀахьажа хьо вешаш валахь цу нахах, цу Ӏедалах, цара лелош дерг, аша-м гӀаскхий друзьяш всю жизнь хилла бу. Я кийрахь нохчийн дог дац цхьа, и хьайна динарг, хьайна аьлларг а, хьайна ца дина догӀа, и дагахь доцуш хьо валахь дац, я гӀаскхашна тӀе болх беш ву хьо. Кхин цхьа а объяснение яц цунна. Ва даиман и дуьйцуш, и дуьйцуш, и дуьйцуш дац. Суна-м ца, шайн хӀума дийцийша, цара ма ца дуьйцу вай гӀуллакх, цкъа а хьехаш дац. Ну, аша и хӀунда ца дуьйцу кхин? Это безопасно. Это Путину понравится, это Кадырову понравится. ТӀаккха, может быть, ши сом лур ду. Ши сом. Ша дерг а тӀаккха Палестин дуьхьа ма ца волу. Дуьйцуш долу адамана къа хета вайна. Валлахи хета, валлахи, биллахи хета. Но хьо Палестин дуьхьа ца волу, хьуна ши сом ма деллинехь, хьо цунна шина соьмах хьо сатуьйсуш вала даже ца хуьлу цу Палестини дуьхьа. Цу Палестини къоман дуьхьа. Шина соьме сатуьйсуш ву хьал цигара хьайна дужар долуш. Вайн гуш ма ду ша дерг а, вайн хууш ду вай. Ладно, дуьхьа, давай цхьа жима комментареш юьйш вай. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум, са доккха ладогӀа дог. ТӀаккха ладогӀар ду-кх вай, ладогӀа тӀаккха. Хьовха иштта Ӏаш бу. Муха Ӏаш ву со? Асан, как ты думаешь, у ФСБ есть на них компромат, у тех, кого ты говоришь? Конечно, Низам. Вообще, российские спецслужбы, они основаны полностью, гӀаьскхи ФСБ, ГРУ, в первую очередь, компромат ю цара лоцуш, компромат. Но компромат хилар совнаха, цигахь муха вуй, повязать во цара. Цхьаъ вуьйта, цхьаъ чӀир задержать вуьйта. Я ахь вийна олий, хьуна слух йогӀийта, хьо лаьцна. Я уже потомственный бу цу юкъехь, хьан ваша хуьлу цу юкъехь, хьан ца боху ас, допустим, цхьанне ваша хуьлу цу юкъехь, деваша хуьлу, да хуьлу цу юкъе. ТӀаккха хьан ша болу бахам, хьан ша долу дахар, хьан ша долу хӀума цунах доьзна ду. Ткъа вай тӀемаш бина, дуккха а нах байина вай. ТӀемаш ма хилли вай, инзаре страшный, иштта тӀемаш хилла вай. Оцу тӀемаш юкъехь дуккха а вай нах байина. Уьш гӀаьскхаш информаци йоцуш-м ца байина. Я Кадыровара, я ГРУ-ну, я ФСБ-ну бойуш хьуна. Информаци йоцуш ца. ТӀаккха и информаци дӀаелча, всё, досье. А дӀабехвеллачул тӀаьхьа уже всё, идёт он уже, ему плевать. Цундела, конечно, особенно Европе хьавоуьйтуш верг особо проверенный саг ву. Особо вали вала меттиг боцуш хила везаш ву. ФСБ не доверяет, ни ГРУ, ни ФСБ. Хьо дика кӀант ву, ас дош ло хьуна аьлча, цунах тешаш бац уьш. ТӀаккха дукха использовать беш, муха беш бу. Цуьнга ца олу хьо, со офицер ГРУ хир ву шуна, аша суна, короче, болх бийр бу шуна, хӀара грамота ю хьуна, хӀара задание ю хьуна, олу. Иштта ца хуьлу иза. Иштта ца до иза. Цхьаъ ву иза, цхьа офицер, кхузахь бу уьш, шорта бу уьш, Какиев, Сайд-Магомед, вег, кхин вег, кхин вег, кхузахь бу уьш. ТӀаккха цара гергара саг каро цхьанне. Гергара саг каро хаза дуьйцу. Хьажа, эццахь ахча даккха меттиг бу. Раз, раз, олу, хьоьга ши сом доккхийта. Хьо чу а вогӀий, хьайн берашна, хьайн дена-нанна ахча ло. ТӀаккха хьайн уже зависимо бу кхиш хьох, дац уже. Им приятно, тебе хорошо, дац. Юха цкъа а ахча доккхийта хьоьга. По мелочи, яккхий хӀумаш ца йогӀийта, эццахь копейкаш йогӀийта. ТӀаккха йогӀийташ, тӀаккха хьуна хаьа, и гӀаьскхаш связанный вуй и саг. Ну, цо ца боху ша офицер ГРУ ву, я ша и ву, я важа ву. Просто он тобой друг, знакомый, гергарло, юьртара ву, цхьана дешна ву, эццахь вевзина ву, хӀара ду, важа ду, чӀогӀа иза гӀиллакхаш леладеш, хьан чӀогӀа сий а деш, хьуна уьйшучу меттехь гӀиллакх хӀоттадеш, лела. ТӀаккха иза шайн агент, цхьа шайн обработка еш верг, цхьа саг ца хуьлу цунна тӀегӀерташ верг. Маситта чу хьокху цара, ДИА, СИА, шайн задействованный шайн агентура яц, уьш шаберш хьуна иштта тӀебоккхуьйту цара. Суна лелийна цара кхузахь. Хьуна ша дийр долуш, просто хьан когаш буьллур болуш, хьан гӀуллакхаш дийр долуш, дац, хилар болуш. Уьш просто хьо цаьрца расположиться а дина, хьо цаьрца юкъа вахча. Цу саг цу ма тидам ца боккху, тидаман бо цо иза, ну, и хӀума дош ца хета цунна. Ну, не считает важным, и хӀума бахьана гергарло хада, копейка ма йолу цунна цигахь. Иштта использовать бо уьш, иштта вербовать беш бу уьш. Он ничем не брезгует, иштта набрать бо. Шен непосредственно волу агента иза в стороне лаьтташ хуьлу, всегда ларлуш верг ву. Куьг таӀа йиш яц цуьнан, цхьана метте кета язда йиш яц цуьнан, по закону, по правилам. Ша ГРУ ву, ФСБ ву ала йиш яц цуьнан, удостоверение гайта йиш яц цуьнан. Даже удостоверение хьал чу вуьйчу хенахь, проходной гойту цуьнан. Всё. Хьала в полицию задержать вича, къайла иштта хьала доккху дӀа а гойту, со вон. Всё. Иштта беш бу цара. Цундела хӀинца дӀабаккхийтинарш бу компромат йолуш. Церан кхиберш выявляют, как нужно действовать. ХӀинца цара соьга хӀун хилла сан контакт чу ма хилли, они подходили, разговаривали, встречались уьш. Цхьаццаберш нормально нах бу моьттучу хенахь со. ТӀаккха цара хӀун олу хӀинца? Аса хӀинца къорги, вай юридический, вай правовой основа, вай государство хилар, вай дуьненан юкъара международный право зани вай хӀара нисаде, вай государство иштта хуьлийла дац бохуш. Аса объяснять деш, соьга цхьаммо элира, вона, и ша верг а, и тӀехь цхьа активный верг вац, хӀинца, видимо, нехватка ю церан кадров. Задействовать, использовать хӀума везде, Ша вега, и цхьа демократи, иза ши дуьйцуш ма ду шу. Аса шаркъ бусалба динца, раз вай халифат, имарат Кавказ, и ма аьлла ма ца олуш цхьаммо боху. Дураков уже не осталось, братан, боху, уже записан, дураки, да? Цу хенахь ма дагадича. Мила ца хаьа, и вот я би цо и мила. Но иштта къамел хуьлу аьлла гӀерта со. Конечно, уьш компромат йолуш бу, бохуш берш. Непосредственно шен куратор волуш, закреплённый за каждым шен куратор волуш. А он уже вербует. Шен гергала а хила мега, шиша а во, маьхча а во, шен надёжнаг ма вийци цунна. Он уже дальше использует. Да, копейка кума, хьайн шичо, маьхчо хьайн. Яма, тиша, ши, там, ашнаш доху. Иштта ю система, да, и система вай кхузахь каг ца йой, цуьнан букъ бу вайга хӀума долу дац, кхузара Ӏедало и ца дой, вай цара и дуьтар дац шуна кхузахь. Вай постоянно провокация ю шуна, постоянно цхьа палха хир бу шуна. ХӀинца Австрия цара долийнарг, хӀинца кху Германия дуьйна гӀерташ бу. Амма бакъду кху Германия ма гӀерталаш, Ӏадиталаш тхан Германия, да? Германия шайн хьал Россия да, вай Ростове, Рязане, цигахь леладийлаш ду дагӀаш дац. Да, да, ФСБ глушит эфир, потому что Аслан раскрывает креатуру ФСБ среди заграничных. И не только среди заграничных. Алматы, Казахстан, приветствую тебя. Халитов такой же, как Тумсо Абдурахманов, Янгулбаевы, мила вара, Билакиев. Это всё звенья одной цепи. Уьш берш цхьана волна тӀехь бу, цхьа болх беш бу. Причём кхузара Ӏедало, кхузара Европе, ну, ещё хӀинца дика яц положение. Но по факту они борьба с международным терроризмом бохуша, мы выявляем агентуру бохуша, а на самом деле они нас представляют, что вай радикалаш дуй, иштта дуй, вуьшта дуй бохуш. ХӀинца къамелаш хӀумаш хийцаделла церан, потому что кхузахь конкретно давление, прессу йойтуш дац. Но при всём при этом и разные ю церан направления. При всём при этом болх сацош бац, шай дальше и шай гӀаьскхи болх беш бу уьш. Так, слава независимочки. Юха-юха аса дийцара, и нах аса бийцара, церан цӀераш яхара, аса уьш я нах хеташ, я цара нах бохург ду, уьш къонахий хеташ, я уьш цхьа чӀогӀа нах болуш буьйцуш бац аса уьш. Аса юха аса и шуьга ца элар, тхуна ца хаар гуллуш, Тумсо юкъаваьллачу хенахь, ай, адекватно, нормально болу нах, всё, вайна хӀун яа дина, поддержка бохуша, вообще ладугӀуш боцуш нах бара. ДӀаелира, хан дӀаелира, кхийта ша берш, иза хилла уггар боьхачарех боьхнарг дац, мотт бетташ вай нах байина, уьш выслеживать бойтуш, уьш прослушивать бойтуш, переводчик. Уггар боьхачу хенахь, боьхачу меттехь болх бина волу сага, иза цхьа саг хетта, ву поддерживать уьш. ХӀинца а даже, хӀинца ма бакъдерг дийцича, кӀезиг бисина, но всё равно шайнаш ю церан, в основном шаьш санна берш бу, я полностью критическое мышление йоцуш болу нах бу царна. Абсолютно, любой ахь чу йиллина, корта а йиллина, ахь чу йиллинчу хенахь, цу чу кибочка а йилла, накъойлан, спасибо, машалла, иншалла, баркалла, дӀаволуш бу, короче, да. Цундела иза юха-юха шуна хаийта, довзийта, даккха шу лардархьама, шу лардар, валлахӀи, суна-м, суна уьш церан цӀераш я приятно дац, уьш бийца, вообще, уьш хӀума я яц, шайн къоман мостагӀий бу уьш, дац. При всём при этом, уьш ас ца бийча, юха-юха ас ца ялале, ахь доказательстваш ялале, хӀарий, важий бохуш Ӏаш. Доказательстваш ас публично 100 миллионов раз кхайкхина, хьан дуьйла детектор жити хойшан. Вай проверить ду вай. ГӀаскхашкара ахча оьцу вай я ца оьцу. Я хьан любой спецслужбигара ахча оьцуш ду вай я дац. Я цхьана нохчашна, гӀаскхашна тӀе болх беш вуй, вац. Ша проверить ду вай. Всё, тишина, все тишина, да, все замолчали, да. ХӀунда замолчали? А? Ас дуьйцург соьга хьовсуш ма бу уьш. Ас мел дуьйцург хьовсуш, шадерг штудировать деш, бохуш ма бу. Но молчат почему-то. Суна эцу тӀехь лела уьш. Почему молчат? Потому что кего долахь дуккха хӀумаш гучудевр долу дела. Вот почему молчат. Так, давайте. Так, ограничить бу вай. Мел бу. Тоже о многом говорит. Ограничить бича тӀаккха, вали дӀабойош дац. Всё. Всё. Жима са доӀар вай. Цара хӀинца хӀун долийна Россия? Суна хӀинца ас и аьлча ма айса цхьа чӀогӀа къа де деш ву аьлла хетар ду. Вай хӀара деш дела дац, хӀара хӀума вай доносить ца дайта, интернет чухула, YouTube чухула скорость ограничить йина цара хӀинца, YouTube-ан Россия. И я считаю, вай беш бо балгӀана дуьхьало еш бу уьш ас тӀехь. И цундела будет щас падать больше, шай по возможности цара ограничивать мел йо, просмотрш уьш охьайойр ю, хӀунда аьлча нахана массарна гур яц стрим йоьдучу хенахь, юха тянуть ца еш, халцо хьийжаш, йита-йита ара волу саг дац. Цундела оцу хӀуманна вай кийча хила деза, но цара хӀуъа дахьа, муха дахьа, вай болх дӀа ца кхетча ца долу. Будем доносить информацию до всех, да. Так. Free Ичкерия, и АПСУА бохург вац, иза тролль ю хьуна. Уьш независимый ца хилла, независимый ца хилла. Цара шаьш независимость кхайкхайо аьлла, цу абхазаша. КГБшник Шеварднадзена дуьхьал тӀом беш, гӀо де тхуна, нохчий, аьлла, орца а дегӀана. Вай цига ваханарг дукха а бац, несколько молодых, десяток, 20 саг хилла, 30 саг хилла, ца суна цига мел вахана. Цига дӀабахчана, уьш полностью гӀаьскхашна кӀелйийшина хӀумаш ю. Цхьа независимость яц, цхьа хӀума яц, абсолютно царна юкъахь нормальный нах бу, но церан Ӏедал уьш шаьш гӀаьскхашна яла елла шныреш ю, гӀаьскхи шныреш, Украинехь тӀом беш ю и шныреш цига. Цундела церан цхьа независимость яц. Иза территория Грузии ю. И Грузия ю, дӀаяла йиш ю. Алейкум салам с албанского. Терактах кхоьруш ву боху, Шишан тролль ю хӀара, дац. Терактах кхоьруш ву боху соьга. Хьо терактах кхоьруш вац со, бомбех эккхаш ву, леш вац со. ХӀун боху доху, кхоьруш ву. Так, хьажа, Фри Ичкерия. Оху чохь комментареш ма язъе, дукха ас забанить во. Яц, ма язъе, тролль ю, хьо троллица охьахиъна комментареш язъеш, обсуждать деш ву. Хьан задача, оху чохь цхьаммо цхьа карийча и удалить вар ву. И то, хьан задача ас вообще дӀайоккхур ю хьуьнгара. Аса, если ты понял, что ты этот круг агенты тебя обрабатывают, что делать? Их трудно поймать за хвост. Ну, ас хӀун дира дӀадуьйцу хьуна. Ас охьахиъна, сайн гӀаьскхашна тӀе болх беш, мел ву сайн тусавелларг, хьан гучуваьлларг вуй, оцу чохь цӀераш йолуш, ас дӀакхайкхира-кх. Ахь дийр дуй иза? И вай проблема яра-кх, и вай ца дара. Уьш цундела вай нохчийн Ӏедал тӀом беш, цара вай дайа мега, вайна уголовный делаш деш, пожизненно хенаш ечу вай чу дехка мега кхара, вай ша вега, короче, сийсазваккха кхара мега, а вай кхеран цӀераш яха ца мега нохчийн Ӏедалахь, цӀе яьккхича хӀун динарг лично дов дуй, и даций, даций. Ас тӀе лоцу-кх и дов. Ас открыто церан цӀераш йоккху, давай, и ты это делай. Хьан олуш, гӀаьскхашна тӀе болх бел мел беш вега, кхузахь, гӀаьскхашна тӀе болх беш, открыто беш, понятно, уьш шайн гӀаьскхий белхало бу уьш. Вайца бу бохуш, бусалба дин дуьйцуш, Ичкери юьйцуш, Ичкери-м цара дукха ца юьйцу, бакъдерг дийцича, независимость, свобода бохуш, и тӀуьлгаш юьйцуш дац, лжепатриоташ, лжерелигиозникаш болуш дац, уьш хилча, уьш дӀабовзийта беза-кх, кхин цхьа а цунна дан хӀума дац. И дира-кх ас. А как ты по-другому? А тахана хьоьга цхьа а цуьнан досье яц хьоьгахь. Ну, ты знаешь, что цо беш берг, и цуьнан некъ а хаьа хьуна, и цо хӀун леладо а хаьа хьуна. И ты видишь, что и гӀаьскхи белхало вуй. Шуна хьан мел гуш волу, хьан мел гуш верг-м ала йиш яц, конечно же. Но дукха бу-кх уьш. Дукха бу-кх уьш, кхузахь баржа а баьржина, Ӏаш. Ну, ша цхьа лелош валахь, хӀинца, хьал цхьаъ ву-кх антихрист бохуш, цхьа накъост охьахиъна, динан луьйш, динан луьйш, цунах цхьа тема а йина. ТӀаккха цуьнца и санна берш бу подхватить дина. Ша берш а юьхьмаш къевлина бу. Вай шаьш иштта чӀогӀа нах хилча, шу динан луьйш хилча, шу ма даций хьал, цхьа конкретный цхьа, вай нохчийн къоман зе деш цхьа группа ю ваххабистийн. Например, аша ма дийццара иза. Царна дуьхьал оха цхьа болх беш ду шу. Шу-м дац. Законно бусалба динан полностью сий дойуш, цхьана керстаго, цхьана бусалба мостагӀчо ца деш долу хӀумаш деш Ӏаш ду-кх. ТӀаккха шаьш нах далахь, шайн юьхь хьагайта. Шаьш нах дацахь, Ӏад Ӏе тӀаккха. Шу позици кхетта, шу Делах оьгӀаз дахана, я ца везаш, я Делан мостагӀий дуй, аша хьагайтина. Всё, ваша позиция ясна. Ӏад дитиш, нет, и днём, и ночью, нет, и днём, и ночью. Аша шаьш нах ялахь, шу гӀаьскхашна тӀе болх беш ца хилча, аша гойтар яра шайн яхьмаш. Кхийтий шу? Шу гӀаьскхашна тӀе болх беш ду. Цундела лечкъош ю аша юьхьмаш. Кхийтий шу? И ду шадерг. Кхузахь аша динан шу лелийна, шуна цхьаммо угроза тоьхча, шуна кхузара Ӏедало защита лур ю. Цхьа шеко йоцуш. Любойчунна луш ю, шуна лур а ю. Ну, шуна и дац ва, шу дайана ца кхоьру шаьш. Шу шаьш дайана кхоьруш дац. Шу просто шаьш муьлш ду хиъначул тӀаьхьа. Хьо хьенан ву, мичара ву? Со муха вина проверить? Со ворхӀ поколение проверить йина-кх. Ас цхьа хӀума лачкъийна дац, хӀунда аьлча сан вага хӀума дац. Ну, со проверять ма вина днём и ночью. Оцуьнан цо эццахь лаьцна хӀара ду бохуш, шадерг а проверять вина. 5 лет уже проверяет, если не 10. Дац? Хьайн шаьш проверить дайта, хьан гучудовла. А ца бовла ахойша, хӀун яа динарг пайхамарс и аьллий, пайхамарс хадис бохий, хай важа бохий, ва шаьш цу хадисчохь теша доцуш долу, и хадис выдуманный царна юкъахь долуш, достоверный, недостоверный долуш, ва ахойша, цхьа бред юьйцу-кх собачий. Валла, билла ду шу, просто антихристчам хӀета-вета ду шу, нохчийн къоман мостагӀий ма ду шу. Уггар халчу хенахь, уггар халчу хенахь, дац, охьаховшийна, дац, и бред собачий юьйцуш, кхин цхьа собако бен юьйцур йоцуш, бред юьйцуш Ӏаш нах ду-кх шу. ГӀаьскхашна выгодно долу дела. Потому что питана дан дезаш ду. А юкъа чу кхусса дац там. Меня динаг Россия оккупировала там, то это сделала там, меня динаг оля. АТО деш йогӀуьйтуш дац. Бред собачий. А вовши юьхь гайтац, религиозный дуьйцучара гайча юьхьмаш. Ва хай дац, хьо мила ву а дийц, хьо мичара ву а дийц, хьо нахана цхьа хӀума дуьйцуш Ӏаш ма ву йо. А, сан цӀера нах пострадать бу. Хьан цӀера нах хууш бу, хьан голос хиъначул тӀаьхьа. Хьан цӀера нах, хьо мила ву, хьо мичара ву. ГӀаскхи Ӏедалан. Всё, всё они знают. Тогда чё ты от нас прячешься, что ли? Тхо ма лечча. И ала хьекъал ца тоьу шуьга ладуьйгӀучаьрга дац. Аша ала, хьо хӀунда ву дӀалеччан? Хьан гучувала, хьайн голос хьан гучудаккха, хьайн яхь хьан гучуяккха, хьо мила ву а дийца, хьо нахана охьахиъна цхьаъ дуьйцуш ма ву, кхана-м цу нахана хьо бахьанехь цхьа жий хилахь, цхьа хӀума ахь провоцировать дахь, тӀаккха хьоьгара жоп деха ма деза. Это большая ответственность, охьахиъна къамел дан. ТӀаккха пусть ты будешь рентгенехь сан проверенный хила полностью. Уьш ца дуьйцу кхара дац, уьш лечкъадо охьаховший. И цхьаъ дӀаволу, кхинаг хьавойту, уьш дукха бу церан хьабахкийта. Но всё равно мы должны уьш разоблачать, выявлять, и чтоб знали, дуй. Хаа деза, довзийта деза. ХӀара простой хӀумаш дац хӀорш, что вот я захотел, ден. Так. Руслан, куда спалился, что он агент ФСБ, сказал, что мы не отделимся от России. Руслан Айсин, его товарищ и лжеисламист, удалил комментарий, как казанский муфтий в 14-м году прислуживал оккупантам в Крыму. Руслан Кутаев агент ФСБ ву боху суна ца хаьа, суна соьгахь йолу информацица, иза офицер ву, офицер, агент, просто агент бен вац, оха хьаькам ву Руслан Кутаев. ФСБ яц, ГРУ ю моьттуш ву со. Почему вы не думаете своими головами? Почему верите в то, что нелогично? Творец не нарушает свой закон. Всем привет с Алматы. Привет, Алмата. Соьга цхьа хӀума ала йиш боху. Делан дуьхьа, со жима валахь а, я со ца кхета Европехь дехаш освободить. ХӀун освободить? Муха ян гӀерташ шу освободить? Освободить, ну, хьажа, освободить ца яйла. Дин, къам лата а летта. Сийна цӀарах дега а йина и дин республика. Адамаш дайа а дайана, вай Ӏаш ду. Вайна оьшург правовой признание ю. ХӀинца вайга освободить я, хӀинца юха нах цӀарах кхийса вай йиш яц. Нах вай ларбан беза. Нах вай байийта ца беза. Или шу иштта бойуш бу онкологица, иштта тӀаме бойтуш, и шадерг деш ду. Цундела вай оьшуш йолу вай задача сформировать гражданское общество. Что вай дуьнениг вай признать дайта. Вай кхузахь цхьаьзза лаьтташ йолуш, цхьа хӀума кхетам болуш, вай цхьа нах ду аьлла, вай кхетийта. Кхетий шу? ТӀаккха вай иштта формировать ца дина вай кхеттачул тӀаьхьа Россия гӀеллуш ю. Ши-кхо шо даьлли, Россия кхин а чӀогӀа, вероятно, хаьа ца хаьа суна, ши шо даьлча хир ду, я 10 шо даьлча, я 100 шо даьлча хир ду, суна ца хаьа. Ну, в любом случае, вай определиться дан деза. Вайга дуьнено, фашистский руснено, вай россиянаш ду боху. Вай я вайша, вай независимый маьш Чеченский Республика Ичкерия гражданаш ду боху вай. Вай определиться дан деза. Вай независимый гражданаш Ичкерии ду вай, я Россия, руснянаш ду вай. Видишь, всё, цхьана хаттаран, шин юкъахь цхьа харжам бинчул тӀаьхьа, тӀаккха уже, тӀаккха вай кхетар ду, вай хӀун дан деза. Всё, вай Ичкерии гражданаш ду. Вай независимый, вай цхьа руснеш дац, я хир а дац. Всё, дац и вай. Тогда мы должны дальше следующий шаг хӀун ю. ТӀаккха мы должны объединиться таких взглядов людей. Юкъера лже-исламистчий, лже-патриотчий, вообще исламистчий, радикалчий, Ичкери ца езаш берш, конституци дош ца хеташ берш. Уьш йистах боху вай, дӀатоттой собар де, аша цига собар де, тхо кхузахь тхайн гражданское общество еш ду. Вот, ТӀаккха вай дӀахӀуьтту чӀагӀло вай, Россия гӀеллуш ю. Вай бух бу, вай государство бух бу. Боккха мах бу и охьабиллинарг. И мах кхин хӀумма дацахь а, и синош дӀаделла долу къонахой, и мехкарий, зударший, церан бахьанехь дита йиш йолуш дац. ТӀаккха вай вийна волу массо а нахах жоп де дезаш ду вай. Дита йиш ма яц и вай, тахана цхьа саг вийча, дин 50 шарахь, и дин семья, и дин тайпа, и хӀума дӀанисдан гӀерташ лела-кх, цхьа саг вийча шайн юкъе. Вай вийнарг 300 эзар ма ву вай. Цундела и ду кхайкха дезаш ду, дийца дезаш ду. Тхуна диц ца делла, тхо гӀазкхаша хийцина шаьш переделать бина, всё, дӀайойла, нохчий яа яц, казакиш йина нохчашех. Кадыровч боху, казакиш ю. Казакеш йина, гӀазкхаша использовать еш, ши сом кхуш. Давай, иди, бич, короче, иди там убей, иди там сделай бохуш, лелош бу. Байа а байа, опускать бина, унижать бина, шайга далуг дина, хиг дина вай махкахь, вай къоман тӀехь. Иди жу. Цундела хьо жима валахь а, хьо кхетам, цхьа жима а деша а деш, цхьа жима хьо тӀехкхи а волуш, кхетар ву хьо, тхо хӀун дан гӀерташ ду. Тхо Европе хойшан, диста ца хойш, Ӏад Ӏийча, тхо исламисташ, террористаш ду бохур дара, хьал хьаяккхийтам блогерш, аца разный, аца провокаторш. ТӀаккха вайн кхузахь бохам хир бара, вай дугӀийр дара, вай дойар дара, вай Интерполо лоьхур дара, вай преследовать дийр дара, потому что вайн оцу системано болх муха бо ца хаьа, а гӀазкхашна хаа хууш, цора и мировой система вайна дуьхьал йоккху. А вайна и система йовза а йовзана, вай оцу системица взаимодействовать дан деза. Мы должны знать. Хьан верзал, ахь со ву боху террорист? А, дера вац. Хьо ву-кх Дортмунд, Боруссия автобус эккхийтина. ГӀазкхи ву-кх. Оцу меттигахь нах байинарш гӀазкхий бу-кх. Эццахь оцуьнан корта баккхийтина тӀехьа лаьтташ берш гӀазкхий бу-кх. Францехь корта баккхийтинчу КадыровгӀар гӀо а деш, цкъа урам цӀераш тоьхна, цхьа движенеш кегийрхой, цхьа гӀазкхий ма хуьлуш. КадыровгӀар бан ма бац, нету КадыровгӀар. КадыровгӀар гӀазкхий бацахь, их не существует. Понимаете? Нету такого. А Кадыров и шен цхьа клан ю, цхьа тоба ю иза. А гӀазкхашна тӀе болх беш ГРУ ю, ФСБ кӀезго бу, нохчий, ну, уьш а бу. Дукха берш ГРУ военный бу. Военный, да, юкъе яц иштта использовать беш. Нах байинарш, уггар дукха нах байинарш, и военный ГРУ уьш бу. Цундела и хӀумаш вайн довза деза, кхета деза. Россиянин хьо вуй, тӀаккха Европехь дан хӀума дац. Хьо нохчий а ца бойуш, цхьанна хӀума деш вац, просто хьо россиянин ву-кх даг чохь а, хьайна лаа а лууш, тӀелаьцна кхахь. Россиянашна паспорташ массаьрга а ма дуй, Нохчийчохь а, Россия мел волчу, кхузахь мел веанчуьнга. Ну, даг чохь тӀе а лаьцна хьо вуй, пожалуйста, хила россиянин, хьайна лаа, нохчашна зен дина, нохчий байина вацахь, пожалуйста, хьан выбор ю-кх иза. Просто хьо нохчий вац, гражданин Ичкерии вац, хьо просто россиянин ву. Кхузахь ма Ӏе только. Европе. Хьай Россия, да, ву Москва йоккха хаза гӀала ю, цигахь шорта ахча а ду, вагӀа, вагӀа, хьай гӀуллакх де. Кхузахь а воле, кхузахь криминалаш еш. Кхузахь цхьа осал, цхьа пайда боцу наркотикаш, цхьа сутенёрствош, и уьш ца леладеш. Хьай, да, вай, ну, живи себе, хьай Москва. Хьо патриот ву ма баха, хьо, короче, нохчашна юкъахь доккха къамел ма де. Езжай туда, шу шаьрга иштта, кхуза аракхуссур волуш. Уьш аракхуьйсуш, вай аракхийсийта гӀерташ бу. Потому что и хьацӀанйой и тоба кхузара. ГӀазкхашна тӀе болх бел беш верг. ХьацӀанвой кхузара. ТӀаккха вай дуьсур ду, и мы будем видеть, мила вуй санна кхузахь. Понимаете? Может, цац дӀалеччан, чӀогӀа дӀалеччаниг вис мега кхузахь церниг. А в основном вай дуьсур ду. Свободные чеченцы. Видишь, вай дуьсур ду. Ша йолу агентура аракхуссур ю кхузара, да, тӀе таӀайойтур ю агентуре. Вот и ситуация ю кхуза хӀуттанега, хӀотте езачега, цу тӀе йогӀур йолуш ю. ХӀунда аьлча гӀазкхий уже полный зелёный хьаелла, убийствош е, иц генеральный директор немецкий военный завод вехьой санна. Ну, дукха-дукха цара леладеш. Гучудалла, гучудалаза, нахала далаза, кхузара Ӏедална хаа хууш. Потому что ша йолу хӀинца система, кху Европера система гӀазкхашна дуьхьал йийр санна. ГӀазкхашна дуьхьал йийр санна. Хьал антитеррор, мусульмане, туда-сюда бохуш. ХӀинца йиса-мисан церан иза, потому что цу тӀехь боккха болх би кхара 30, 25 шарахь. 2001 года. ГӀазкхаша Нью-Йоркехь кеманаш чу дахийтинчул тӀе, церан даккхий цӀенош дохийначул тӀе кеманаш чу а тухийта. Цул тӀаьхьа хӀара шадолу дуьне международный терроризмца тӀом бо шаьш бохуш, цу тӀе дирзина дара. Иза баккхий специалисташ бу. ХӀинца уьш шаберш а на Россию переключать беш бина уже. Всё работает против России. Всё работает против их разведки. Полностью выявлять беш бу. И кху чу вагӀойшана къамелаш еш берш, кхин берш, шаьш муьлш ду ца хаьа моьтту хир ду. Ша дерг уже хууш ду. Шен-шен зама ю, шен-шен хан ю массо а хӀуманна. Зачистить вийр ву цхьаъ ца вуьтуш. Вот потихоньку иштта хьацӀандан дийш ду. Это атта далахьарий хӀинца, кхуза охьахиъна ас YouTube канал хьа а диллина, всё, цул тӀаьхьа шадерг а, короче, Россия ас майор дӀа а йовзийтина, тӀаккха ша верг сох теша а тешна, тӀаккха юха ша Россия ша охьайоьжна, дог иккхина и елча, тӀаккха-м иштта хир ма дарий иза, иштта атта хир ма дацара. Но хьал «Унесённые ветром» цхьа кино яра, кино яра иза, книга ешна ас, кино. Гина моьтту суна кино, кинчик ешна ас, «Унесённые ветром» бохуш. Цу чохь цхьа йоӀ яра, Скарлетт О'Хара бохуш яра цуьнан цӀе. Цуьнан тӀеӀиза кӀант вара. Короче говоря, чӀогӀа таро йолуш кура жима саг вара иза, короче говоря. ТӀаккха цигахь Америкехь тӀом бара цу хенахь буьйцуш, северан, юган, гражданский тӀом бара церан, короче, къуьйсуш, рабство дӀаяккхий, ма яккхий бохуш, шайн вовшийн тӀомаш беш. Вал бира цара. ТӀаккха цу хенахь севера уже эшйира. Юг уже эшйира, по-моему, иштта дера моьтту суна билггал. Цу накъостий цӀе дага ца йогӀу суна, цу чохь хилла волу. ТӀаккха, ну, уже дӀадаьлла-кх шадерг а уже, всё, там, война почти закончилась, цхьа сторона уже эшна. ТӀаккха окху кӀанта, иштта гӀо цигара хабарш хьалха хӀинца санна интернет чу доступаш ма яц, и кехат доху цигара, тӀаккха иштта потеряш ю, хӀара ду, важа ду. ТӀаккха цо боху, типа, иштта хьал гӀо ду вайчеран, ша тӀом бан ваха веза олий, тӀом тӀе вуьйту-кх иза. Най тӀом бина вац иза шен цхьа, денди санна лелла ву-кх иза шен, шадерг а дан а долуш шен, шайн плантацеш, шайн шорта таронаш йолуш, короче. Баьхна бу-кх уьш. ТӀаккха и тӀам тӀе вуьйту, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, юха хьавогӀу иза. Потёртый, побитый, цхьа вообще, короче, ну, короче, ледара положение ю-кх цуьнгахь, дац. Суна сайн положение, цуьнан чунах тера и дагабогӀу суна, дац, дагавеанчу хенахь. Цундела ас кхуза охьахиъна, сразу ша йолу Ичкери деоккупировать йийр ю, со правозащитник ву, соьга олу там, о, там, Австрия нохчий бой, хьо цигахь хӀун а динарг, о, хьо тӀом бан хӀунда ца ваханара? Я правозащитник. Понимаете? Ша долу мохк, ша долу къам лечча а толам ца баккхабелча, ас охьахиъна кхуза къамел дича, толам баккхалур бац. Но цхьа хӀума ду, вай кудалур ду. Вай дальше оцу гӀазкхашка использовать дайталур дац. Кхетий шу? Вай диснарш дуй, вай диснарш иштта дезориентировать дина, мичахь хӀун дан деза а ца хууш, мича дахана а ца хууш. Ас дийцачу хенахь шуьгахь цхьа информаци хир ю. Ас дӀалур ю кхин информаци. ТӀаккха аша цунах цхьа анализ йийр ю. Аха, о меттехь а цо и боху, суна и хаьа, тӀаккха оцу агӀор гӀертар вац со аьлла, шух цхьаъ ларлур ву. Уже дуккха а хӀума хийцаделла соьга наха. Баккхий, серьёзная информаци, хӀума гуш болу нах соьга маситтаза хьахдина. Дуккха а хӀума хийцаделла, нехан ойланаш хийцаелла, наха кхечу агӀор дуьйцу. Ас долийна, ас дуьйцу аьлла дац иза, кхин дуккха а факторш ю кхузахь. Ну, аса цу юкъе дакъа делла, дакъа лаьцна, чтобы вай кхетийта, вай гал ца довлийта. Кхетий шу, хотя, может быть, ошибкаш даьхна ас, не может быть, дуккха а ошибкаш даьхна, кхин а дина, важа дина, но я был искренен, я был честен. И я делал всё, что я могу, сайга далуш дерг дина. Кхана ма къематдийнахь сан дала жоп хир ду, Деле хир ду, нахе хир ду. Хьовсал, ас соьга кхин хӀума ца далур. А вай шадерш кхета а кхетта, вай цхьа ницкъ хила, вай Ӏедал долуш ду. Подпольехь ду иза. Цу юкъехь болу нах шаьш буй ца хоуьйту, хӀинца а дуккха а нах ма буй цу юкъе. Ӏаяд ди аьлла ду Давид, вайн гуш дерш. Кхин а буй, суна бойуш а, суна ца бойуш бу цу юкъе, кхаъ суна буй нах, суна лично ца бойуш. ТӀаккха оцу вай Ӏедалан вай просто кхузара ша агентура, лжепатриоташ дӀа а бойла, хӀара ду-кх вай Ӏедал аьлча, царна хаьа, я доверяю им, я Ӏаяду доверяю, например. Со теша цу сага, вай къоман ямарт хир воций, оцу некъан ямарт хир воций. Это он проверено. Видишь, Цо хир воций хаьа суна, но со хилча а и хир воций хаьа суна. Понимаете? Потому что он уже прошёл, что я ещё не видел. Может, я ещё это увижу, но он это уже увидел и прошёл огонь и воду, и медные трубы. Шадерг гина ву. Цундела вай задача ю, вай кхин хӀума дан дезаш дац, вай дегӀе сеца ца кхийсуш. Вот у нас есть президиум, аьлчахьана, они будут свою работу делать. Запад, мы будем. Я помогаю им, я распространяю церан информацию, яржу ас шун магар. Цундела и ю-кх вай задача. А так что вайгахь хӀинца эскар вовшах а тоьхна, вай Украине эскар дац, бу формироваться деш арми. Делан къинхетамца, Делан къинхетамца. И боху, вай вообще, вай пачхьалкх муха хила йиш ю, наподобие Израиля хила йиш ю вай. Военный элита хила йиш ю вай. Кхийдий шу? Военный хила безаш бу шаберш а. Но и цхьа момент ю. Хьо военный, короче говоря, хьо НАТО, хьо ООН юкъе уьйцуш вуй, но Организация Объединённых Наций хьо юкъе хьо уьйцуш вуй, одно из условий, что это должно быть миролюбивое государство. ТӀом беш доцуш долу государство ду иза. Ну, миролюбивый вай я, иштта, европейский пачхьалкх санна вай охьаховшахь, вай государство йойтур яц, вай лолахь, Иран ю, Турция ю, уьш мостагӀий бу, гӀаьскхий санна болу. Пока цара вай дайъан дац, ну вай цара хазахийча дойур ду. Вайца тӀемаш бийр бу цара, хазахийча, шайнаг тӀедаккха. Кхийдий шу? Цундела, при всём при этом вай кхета деза международное право, но миролюбивый хила еза боху государство. Миролюбивый юй дӀагайта а деза вай, цхьана агӀо. А как дӀагайта? Уггар чӀогӀа пачхьалкх Америка ю. Кхийдий шу? Цу Америке царна вай юкъаметтиг вай нисдо, они нам если доверятся, скажут: ну ладно, уж опасный бац шуна, кхаьча бомба беза, можно с ним взаимодействовать дальше. Всё. Но всё равно навсегда вай культура ю военная культура. ГӀиллакхаш ду военный. Кхийдий шу? Как на войне ду, ша ду, ша ойла елаш, от еды, питания до гӀиллакхаш, до отношения, как военный ду вай. У нас военно-милитари культура ю вай. Сложилось так, может, де байша, тӀом бен дела дала, ну, иштта ду-кх вай. Так, и это не надо бросать. И хӀума дитийша, бусалба дина обязательно столб ю вай. Дина столб — это нравственность, это культура, и часть нашего чеченства. Бусалба дини и военной системе. Иза ю построить. Ша вега военный хила вийш вац. Массанга герз туха хаа деза, массанга герз леладан хаа деза. Наркотикаш употреблять еш вац. Цуьнан хила дезаш ду. 100%. Но мы должны формировать, как Израиле. Как Израиле. Военный кабинет хила еза. Хила бийш бац, Кадыров сан кортош тӀе дӀайоьш. Нет, конечно. Уьш шайн къоман служить деш хила бийш бу. Не ради славы там. А зарплата шадерг хир ду церан. Слава хир ю, шен къоман поддержка хила. Но иштта система. Потому что мы 4 века в войне, и кхин 4 века вай гондахь берш вай ца дита мега. И мы должны быть готовы к этому. Шорта хила деза, шорта ахча хила деза, шорта ницкъ хила беза. Каждый, короче. ТӀаккха военная система массаьрга служить деш хилча, а приобщаться до. Военный раз мел бу церан кхаа баттана боьлху, баттана боьлху, цкъа шарана боьлху уьш обучение шен лаахь, контракта йо там израильский армия, например. Иштта хьо баттана вуьйта, я кхаа баттана вуьйта шарахь. Хьуна специально балхара юкъа а волуьйту хьо, хьо цига служить дан вуьйту хьо. Хьо цига ваханчу хенахь, хьо коллективехь хуьлу, хьо цигахь психологаш хуьлу, хьо вац, хьо къоман мостагӀа ву вац го. ХӀунда аьлча гуш ма волу хьо кхаа баттахь, нахана юкъахь Ӏийча, кхин хӀума дац, кхин а служить дича. И дӀа цӀандан еза, кхечу государство влияние юй, цӀандала деза. Проблема вай къоман йоккхуш. Мы на грани уничтожения, исчезновения. Ма дарра дийцича дуй. Ма дарра дийцича вай Казахстанера цӀа даьхкинчу хенахь, вай ах къам бен цӀа ма ца деана цигара. Ах къам дала ма делла вай. И ах къам цӀа деачу хенахь, и дӀадуьйцуш хилла долу къамий, юха цӀа деана долу ах къамий, цу Кхин нах бу хьайна, кхин нах бу, бу. Хьайн цӀенош чохь цхьаболчара аьлла, а цхьаболчара аьлла ма ца баьхна. Уьш цӀе нохчийн мотт буьйцуш, вайна санна, вайна юкъахь бу уьш. Уьш вайца балахь, вай къомаца балахь, вай пачхьалкхаца балахь. Другой вопрос. Уьш массеран йолу бакъонаш ю. Со Германия, гражданин, со нохчийн государствона тӀе болх бан со волу, кхаьрна зен деш, кхаьрна тӀехь шпионить деш, кхаьрна теракт еш, кхаьрна гӀо беш со волу, со муьлхха хуьлуш ву? Со 10 000 гражданин Германии валахь. Со преступник хуьлуш ву, со бандит хуьлуш ву, со шпион хуьлуш ву, со изменник хуьлуш ву. Иштта государство йолуш, иштта бен наци сохраняться деш дац. Со къезий, со. Иштта система ю иза. Она так работает. И надо это всё как-то выстроить, эту систему. Да, мол. Дела дийца ас боху. Цаьрга шайн меттигаш, цаьрга шайн меттигаш, эцна нах бу вай аса. Аса деда ву-кх лично, иштта дийна, чохь, сан нен да, нен де гергара нах бу иштта дийна. И деш, ахча ма дац, ничего нет. А в твоём доме живёт бич какой-то, да, гӀазкхи, суьйли, хуй. И хьан ийдина шан понятно. Хьан ца ийдеш, дин, ах юрта, дин, хьал кегий юрташ ма юй вай. Цигахь дуккха бис ма бисана. Эц Хабиб Нурмагомедов, путинский цхьа боец, чохь къамел деш аш. Шаьш дар бо дин шай, ша долу аварчаш ша баьхкина, цига охьахевшина, юрта Ӏайно нохчий хьабаьхчина, шаьш ара долу, освободить йина меттигаш, туда-сюда бо. Освободить йина ца йина ца хаьа вай. Хьан вийна ца хаьа вайна освободить. Ечара освободить. Ера веача, хьо и хьайн меттиг хьан ера веача, хьо освободить йина, йина меттигаш юха ца йина, цхьа цул меттигаш ца йина, йина бухайна меттиг йина. Хьан ера ва ца вогӀуш меттиг ма бисана. Семьями ма белла нах. Семьями хӀун тӀехь саг ца вуьйш ма белла нах. Тайпанаш дуй. Сийна цӀе ма латина цара цу хенахь. Цундела, ну, со цхьа къесташ вац, и къестадан ца деза вай. Но хьо гӀазкхашца валахь, суна бен вац, хьо нохчи валахь, хьо гӀунки валахь, хьо суьйли валахь, аварий валахь, суна какая мне разница? И позиция просто. Хьайн къомаца хила, хьайн къомаца буду, хьайн мотт. Суьйли хила, кумык хила, хьайн мукъа хила, Дала вайла. Наоборот, это обогащение культуры. Кхин къоман разные обстоятельства, вайн нисбеллехь, гӀазкхи хуьлий, араб хуьлий, жуьгти хуьлий. И нах хила, мигранташ баккхар, рабочая сила, кхечу баккхар, взаимодействие еш, культура изучать еш, махкий беш, кхечу къоман нах бач, тӀаккха хӀара нах вай баьхна юртара суьйли, семья, шаьш нохчий бу аьлла, шайн нохчий иштта махка бу, царна нисбеш, цаьрца ара вай, дӀабаха, и шайн йолу хала лоруш. Лана бу. Вай махка, вай бахархой, дӀакхелхина. Хьо гӀазкхашца валахь, хьо туркашца валахь, хьо иранница валахь, тӀаккха, извини, тӀаккха суна разница яц, хьо нохчи валахь, хьо папуас валахь. Иштта ду хьал. Самая правозащитная организация для всех времён. Ва алейкум салам, Муин. Абдулла, ва алейкум салам. Нох 40, ва алейкум салам. Шавик марш вош. Так, вот, ну, уже эфир. Муин, уже, да, дика ду эфир. связи. Хьуна бен Хьо кху чохь хезна, YouTube чохь, YouTube чохь дика ца иза. Антикадыров бохург, иза вай думос ситас дийцина. Кадыровый флаг, Кадыровый флаг. Кадыровый яц нах. Муха дийр ду шуна? Кадыров, антикадыров, хьо хилара, хьо внутрироссийский оппозици ю боху. Хьо Кадыров флаг ягеш хилча, хьо российский флаг ягеш. Кадыров флаг, это же просто ничто. О, молодец. Просто вай гӀовшах, вай гражданский тӀом бу. Просто вай, особенно хьо там, военный уж, там, беш, хьо Кадыров флаг ягеш. Я не понимаю это, муха. Муха иза там ягеш ю. Там, вот это души, договор, да. ХӀунда ца ягайо? Вот. Ца кхета, я нах ца кхета, шайга дийча. YouTube чохь чӀогӀа ву боху. Не тянет туда, да? Ясно. Кадыров муьжги жал дукха хӀума яц. Да, ну, вай гой шуна, вай жӀалел витит-кх. ЖӀалел витит-кх, и всё. А вместо того, чтобы, да, хозяина ягина, хозяинца, аьлла, иштта лелаш, специально Кадыровиг вай хӀаллакдойуш ду, Кадыровиг вай шуьйчу, вай тӀехьа гуш вай Кадыров гойчу. ТӀаккха Кадыровин хӀума аьлла, уже всё. Представь, да, иза мел осал хӀума ду и нохчи. Мел чӀогӀа пайда боцуш хӀума ду иза. ГӀаьскхи хьожа йогӀуш волу мужик вуй, цо хӀара ша йолу хӀара бича, короче, вайн чу а хохкий. А вай цо гӀаьскхи гума ца луш, оха бича, ну, хорошо, кхаа ваша юй, кхаьна дуьхьал хила везий. Ну, гӀаьскхи ма ву главный враг, Кремль чохь Ӏаш ма ву, корта, сарамки корта цу чохь ма бу. ФСБ, Лубянка, Москва, Кремль ду. Цига хила ма веза, цига хьажа ма веза. А тӀаккха гӀаьскхичун и дийззаг деш ду-кх. Цул глупый хӀума, цул вайн зийна, цул цхьа эхь ду-кх иза, суна эхь хета-кх просто, да. Вай оццул вай оцунах ца кхетар, оццул вай дӀадуьйцуша, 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 всё равно оцу тӀе ду-кх иза. Опять, жар чу вен, боху. ХӀара гӀаьскхи бича, кхин хӀума яц. Хала хета иштта алар. Просто хьо вега дӀа ца аьлча, со вер вац. ГӀаьскхи бича ю, антикадыр боху. Антирус язде, анти-ФСБ язде, анти-ГРУ язде. И язйир дац, язда, я ца кхочу, я дуьйна ца. И всё. Марша вогӀийла, Аслан, ты за Трампа или Байдена? Я за Соединённые Штаты Америки. Я ма дуй. Вайна боху я полезный Мюнхеру. Суна ца, вайца цхьаьна бала буй теша бохуш ву-кх со. Но цхьа хӀума хаьа суна, тахана Америка вайна гӀо дой, Америка, ну, хӀара шадерг керчар ма дуй. Год, два, три. В этом году яккхий изменения хир ю, в следующем году. Цигахь иза гӀаскхаша шу до. Иштта и шайна и деш, шайна и еш йолу операци гӀаскхашна шайна гуш ю. Что их потихоньку варить лягушку на медленном огне олий. Жим хид яйнчу а хаийой, жим цӀе хьалалатайой, охьахаийчу хенахь, цу чохь Ӏад Ӏай. И кхехк иза дац, цу чуьра хьала ца йовлуш, потому что он потихоньку Ӏай, температура хьалайовлуш чувствовать ца до. И она варится, эта лягушка. Цундела иштта варить беш буй гӀаскхашна хаьа шаьш, шайна и деш дуй, тахана вайна хуага, церан ма буй специалисташ бу, разведка ю, уггар мощный, буьйгӀалц мощный. ТӀаккха и система гуш, тӀаккха цара хӀун до в этой ситуации? Цара хӀинца шайна хьаеш йолу шаг йийр юй шайна хууш хилча, цара ответный шаг йо, чтобы перехватить инициативу олис, чтобы цернаг дугӀа а деш, шаьш цхьаъ дан. ТӀаккха хӀинца суна хетарехь цара атомный бомба, я хӀинца Ростовский атомный электростанци эккхийтина, я нахана тоха шаьш ца бахьахь, шайн территори тӀехь эккхийтина, я Украинан тоьхна, я Польшин тоьхна, я цхьана террористашна тоьхна аьлла, иштта цхьа хӀума дийр ду аьлла хета суна цара. Чтобы перехватить инициативу и идти дальше в этом направлении, да? Посмотрим. Нагахь санна церан и шадерг а чекхдер дац, оха шара, юха шара, может быть, кхаа шаренга кхин дала мегар. Россия хӀора дийнахь хӀаллакъеш, ахча дойуш ю иза, хӀора дийнахь бойуш бӀаьйшкахь нах бу церан, лазбеш бу церан шорта бӀаьйшкахь. ТӀаккха в итоге Россия маллелча, вай я бух болуша, вай лаьтташ президиум ю. Цара вай вот документы, вот государство, аьлла цара вай государство представить йийр ю. И всё, и всё, Дала мукъалахь, всё будет тӀаккха Ичкерия. А какой президент там будет? Суна тахана хӀинца Байден, Трамп волуш хенахь, вообще церан муха ду Америкехь, муха ю система. Церан президент, он больше внутри страны. Да, дуьненна массарна вуьйш мощный туда-сюда, но в основном у них за границей шадерг лелаш ерг спецслужбаш, спецслужбаш дӀаяьхча уьш ю, само собой, особенно ЦРУ. Госдепартамент ю, Министерство иностранных дел ю-кх, аналог российский. Госдепартамент, государственный департамент ю. Цу хенахь Энтони Блинкен ву церан. Отлично. Шадолу дуьне вовшах а тоьхна Россина дуьхьал Украина ду, 22-чу шарахь, гӀаскхий массово тӀелеттачу хенахь. Иза уьш бу, цул хьалха хилла верг, хӀун яра цуьнан, хӀун яра фамилия, матта тӀехь йисса иза, цул хьалха хилларг Трампинаг вара-кх доцца аьлча. Иза яра цхьа борз. Абсолютно къамелаш хьаьза, цхьаъ-шиъ хийцар ма яц суна цара цу хенахь. Иза директор ЦРУ хилла вара церан иза, юха департамент, госдепартамент возглавлять еш вара. Цундела нам важно даже не сколько муьлха президент хир ву, сколько муьлха госсекретарь хир ву, и Министерство иностранных дел возглавлять еш муьлха хир ву. И ду вайн главное. Ну, даже иза вац вайн главныйнаг. Видите, что? Цигахьа государственный полный политик ю иза. Если они посчитают, что вайнин харцо ю, и харцо цхьана агӀо меттахӀотто еза, потому что оццул вопиющий несправедливый вай кхайкхадеш цунна Ӏаш ма дуй, чтобы никто не забыл, бегаш царна диц ца далийта. Тхо усал, тхо тӀе американский байракх а оьллан, тхо полностью шун дуьхьал дац шун, тхо шун кхераме дац шун, тхо шун угроза яц шун, вай террорист ду, исламист ду бохуш ма дуй. Тхо полностью, тхо шун лояльный ду, тхо шуьца гергарло дезаш, союзный отношенияш езаш ду. Тхо цхьанна сагца Россия йоцучун цхьа а хӀума къуьйсуш дац. Массо кафирш, мафирш, туда-сюда бохуш. Это нас не волнует, не касается. Это нарратив врага, русских спецслужб вайн чу кхоьссина йолу, который мы приняли и используем. Да, вперёд идём. Русских спецслужб, турецких спецслужб и других спецслужб. Бац, цхьа кафирш, мафирш бац. Есть русская империя. Уьш бу вай врагиш. И церан, и вопиющая несправедливость, сан надежда ю-кх, что я смогу, и мы все сможем сказать, хьовсийша, вопиющая несправедливость, вопиющий харцо ю тхо цинаг. Кричащий, орущий, там, цкъа хилла йоцуш йолу харцо ю тхуна йинаг. ТӀаккха шу демократи, права человека, шадерг аша дуьйцуш хилча шайна, хӀара хӀума аша дита а дуьтуш, аша муха йо и строить аьлла, аса бӀаьрга чу кхетта йолу хӀума юй? Кхин цхьа вайгахь ницкъ бацахь, кхин вайгахь хӀума дацахь, аса бӀаьрга чохь йолу хӀума, иштта новкъа хуьлу кхо постоянно цу чохь Ӏитталуш. Иштта и бӀаьрга чохь йолу хӀума хила гӀерташ ву. Кхин со цхьа геройший, там, армеший, там, полководчий, и де гӀерташ вац, и дан таронаш яц вайга. Ну, бӀаьрга чохь йолу и хӀума юй, бӀаьрга чохь са доуьйтуш, иза хила йиш ю. Иза оцу надежда ю. Искусство, политика, искусство возможного. Ай, тахана йолу таро. Цундела да, шадерг доьгӀначу хенахь кхаьчча, шадерг, шадерг подпольехь а волуш, цхьа уже хӀума дац бохуш, Ичкери яц уже, Имарат дӀайолаелла уже, Имарат уже дӀайолуш яра. Шадерг Сирия уже новый халифат йоьлуш бара. Суьйга со хӀара дан волавеллачу хенахь, открыто дан волавеллачу хенахь. Цундела, ну, мы делаем, что можем, да. Результат Делехь ю. Результат Делехь ю. Цундела надо достучаться, надо сказать, товсийша вопиющий, шадерг вай кхета деза, вай шадерг вай ваьш признать ян еза вай Ичкери. Вай ваьш, вайна ваьш лаа деза. ДӀаяккха суна Ичкери ца уьйсу, дӀаяккха со хӀун аьлла, со сайн ахча даккха волу, со важа дан волу аьлла, хьо дӀавахча. Хьуна а оьшуш дац, хьал цхьана Ӏаш волу, Америке Ӏаш волу, фермехь болх беш волу цхьана ковбой, абсолютно ему да какое дело? У него своих проблем девать некуда, да, шен проблемаш йолуш Ӏаш ма бу уьш. А вайха цхьа шизофренический, цхьа, валла, цхьа, уьш до того тасабелла бу-кх и гӀаьскхи, цхьа нездоровый, цхьа патологический, цхьа шизофреникаш бу, уьш санна, цхьа хьерабевлла нах санна, иштта тасабелла бохуш бу-кх уьш. Церел чӀогӀа хӀинца вай дайа а дайана. Шайра шадерг дӀанислур ду аьлла, вай дайа а дайана, охьахевшина болу гӀаьскхашна бохкабелларш бу, уьш бу. Цу гӀаьскхашал чӀогӀа вайх тасабелла. Потому что они знают, жоп дала дезаш берш уьш бу. Жоп уьш цара ма байъиний нах. ГӀаьскхи дӀагӀур ву шен Рязане. Хьош кхузахь Ӏийбеш ма бу. Ӏе дагахь бу-кх. Церан доьзалш бу, церан тайпаш ду, церан тукхамаш ду. Цара мел вийнарг, цара мел Ӏийзинарг вайна. ХӀоранна шен-шен чуьра дӀавигнарг, вийнарг, массарна ма хаьа вайна. Цара-м церан и семьяш яйъана, и вийна ца Ӏаш, махкара бохуш, бойуш, махкара кадыровс баьгӀа ца Ӏаш, ГРУ, МРУ уьш ма бу шаберг лелош берш. Кадыров — это верхушка айсберга. Цигахь болх бинарш ГРУ ю в основном, военный бу, гӀаьскхи военный. Нохчий бу уьш гӀаьскхи армехь берш. Цундела вай болх бу, нам предстоит это объяснять, доносить, и мы все должны в этом участвовать. Шу шавега, сан цӀа гергара нах бу, сан йиш яц, со ларвала веза бохуш, шу Ӏийрха, цунах гӀуллакх хир дац. Аса-м шу предупреждать деш олу шуна, шу ларлолаш, лайк ма хӀоттайора, Нохчийчохь верг, Россехь верг, хӀета-хӀета цара хӀоттае йиш яц. Уьш заложник, цара Ахмат Силас бан деза, или хож Ахмат Силас бан деза цара. Цара и баьхча вай царна билла бех бац, вай царна леха даже. Да, гӀаьскхашна хьалха даже ле а луьйш, да, иза важа бохуш, чтобы их не тронули. Ӏад биччахьана, депортаци ца еш, онкологи ца еш, уьш истребить ца беш цара, уьш биччахьана, доккха гӀуллакх ду иза. Кху арахь берш бу, меттах болу беш берш. Кхура арахь волчун цӀа ваха лаьа. Ва, со цӀа муха гӀур ву, сан цӀа хӀун аьлла деш цӀийно ма ду, сан цӀа хӀун аьлла нана ма ю, сан цӀа ваша ма ву, сан хӀун аьлла динарг ма ду. Ду дера, массеран а ду иза. Сан да-нана балаш кхузахь ду, но гергара нах массеран а хилла а ма буй вай. Цундела и хӀумаш атта дац цош, что вот мы тут взяли, тут сказали и так далее. Надо работать, да. Надо всем работать, а не сидеть и ждать с моря погоду, да, с погоды, и цара хир ду, и дӀатолур ду, и цхьаммо цхьаъ дийр ду. Дийр дац. Вай ваьш винарг, вай ваьш динарг бен, я цкъа хилла дац, я хира дац. Соьга цхьа хаттар дина, хӀинца соьга хӀара шизофреникаш буьйцуш ма ву Гамлет. Ма бийца соьга шизофреникаш. Шизофреникаш бац уьш, ца буьйцу вай кху чохь дац. ХӀун ю, комментареш совца ма соьцу вай YouTube чохь, хӀума ца хилла вай YouTube-ан. Уже сколько уже? 10 минот ю-кх цхьаммо комментарий ца язйина YouTube чохь. 10, 15 минот. Вон беш ю теша. А, всё работает вроде бы. Ловчичен. Да, нийса боху, про лицемер хилла цхьа шизофреник, он уже в роль вошёл, да, он уже бакъволуш ша цхьа леладо моьттуш уже, раздвоение личности, да. Никто не принял, никто не принял, это всё туфта. Как и всё, что было до этого, да, всё туфта, ничего, вообще ничего не стоящее. Абсолютно. Лжепатриотизм, обман. Так. Вай уже почти 2 сахьат ду эфире. Баркалла, Чечен. Аш суна гӀо ца дой, суна уьш дац, лично суна, вай делан, то, что мы делаем. Сан правда, со, как предыдущий до меня, просто дӀабойр бу шуна, а дальше Ӏийр ду вай. Дальше. Мегар ду, тӀе дӀаерзайо ас сайн стрим, вежарий, йижарий. Шуна массарна Дела реза хуьлда. АллахӀ Дала сий дойла нохчийн къоман, нохчийн мел волу, нохчийн къам дезаш верг, шен мохк безаш верг. Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду шуна. Дикане догӀуш ду шуна хӀара. Вайн мел зединарш, вай мел дайинарш, лакхарнаш ма вай. Дала мукъалахь чубуьххур бу Патрушев, Путин, и шайла убийцаш. Ай лахарнаш юй, уьш непосредственно исполнительш вай дайинарш. Уьш уже Дала наказать бина шуна. Вайна ган а гуш, вайна Дала далаза дийна долуш вай, хӀара гайта-кх хӀара де вайна. ХӀора дийнахь охьа йойуш ю и буьйххуш. Дуккха а охьа байина, дуккха а кхачеш бу, Дала мукъалахь церан хьаькамаш и хьалхабой, и церан коьрта чу а деана, придумать дина, вай дайа хеттанаша, уьш шаберш а вай жоьпе узийр бу. Дала мукъалахь, вай маьрша, вай мохк цӀа а кхочур ду. Но вай хьекъале хила деза. Мы должны победить не оружием, а интеллектом. Вай хьекъалца тола дезаш ду. Хьекъалца. Цундела деша, разные сторонаш хьовса, узнавать де. Шу массеран Дала аьтту бойла. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Слава Украине! Господи, благослови Америку! Ӏадика йойла, марша Ӏойла, вежарий, йижарий. Кхана гӀазкхийн маттахь гур ду-кх вай на стриме. Ӏадика йойла. Дала мукъалахь, аьтту балахь.